Faatalofa, faatalofa atu pito vao Betty Malo. Teokila William faatalofa atu JSJT Malo Asani Ahong Malo. Kevin Tugaga Soifua Manuia. Matai Asika faatalofa atu Lelei Ausange Alova Malo. Fuifatu Sautia Malo Ollie Benfas Soifua Manuia. Christina William Masolini the man Faalupega Soifua Manuia Uso. Olo ia Barbara Malo Clear Clarence Soifua Manuia. Nerissa Skelton Soifua Manuia faatalofa atu. Ua tū le fanga ua taunuu le malaga i Kana. Pule Vaavaai Taumia Malo Henry Filo Soifua Manuia. Isabella Brown Soifua Manuia Tala Lelei Soli faatalofa atu Seilosa Rosa Seumanu Malo Avele Sane Soifua Manuia Uso. Polu Manaia Tumanuvao Aiuli Finau Lea Finau le laau na fausia. Oh, manaia lou suafa. Rasela Maria Sileli Soifua Manuia faatalofa atu ia Tofine Fugalei Misa Malo le soifua manuia Seumanu Vaefaga Futi Malo Simi tai mai faatalofa atu Malo Tima Liuvao Pitone Mackenzie Soifua Manuia Bevelise Letisia faatalofa atu Loretta Toleafoa Malo Aiga i le Tai Smith Soifua Manuia Tapusoa Lilo Maiava oh, Ia, malo, malo. Peter Lamsam, faatalofa atu uso vao Pipi Lita, Pali'i, Manulua. Malo lava. Lua Tapu Bradford, soifua manuia. Paulo Sila, malo, faatalofa atu. Master T, the man, soifua manuia uso. E, o fai sau, fai sau kakaaga lenei afiafi. Manuia le weekend. Manuia foi fuafuaga le weekend. Meisua Masi, faatalofa atu. Manuel, Pule i Pule Iata, Fuimono, sorry, leaga le vave le fiki i luga o le a. Jessica Tufuga, Hemorrhage, soifua manuia, faatalofa atu. Kirisimasi, Kirisimasi Uta, malo. Pea Laupu, soifua manuia, Mrs. Si tagata malo Jacinta Lau Aiga malo. Faatalofa atu Miriama Misa malo soifua manuia. Lima Poa Timoteo faatalofa atu Sala Koleti Skene soifua manuia sis Sala malo faafetai mafuta mai. Ia o le a kākou savalivali ia ua leva le afiafi. Ae vaai le laa ta 12 ia mākou, laa ka 12. Koe 5 le itula 12, a kākou vaai ai ia pei e le i faigaluega. Ia, fiafia e toe faafeiloai atu i lenei itula o le afiafi. Ia, i le maea ai o galuega o lenei aso i le alofa o le Atua, ua mafai foi ona tatou toe laulua fesetai i luga o peau galugalu o le ea. Ia, o lea e maua atu o le sagisagi fiafia mai o si o tatou atunuu, osiosi faavaasavili foi lau maimoa mai, ia, i le paia o Samoa i ona tulaga faalupe i so o se vaega o lenei kelope, ia o lo o e maimoa mai ai, ia e faafeiloai atu ma faatalofa atu, malo lava le folau, malo le onosai, lagi mama ma le soifua maua i lenei itula o le afiafi. Ia toe 5 minute tatou aulia le Aso Toonai. Ia matou lea i Niu Sila, ou te masalo ia o Amerika o le latou aso Falaile nei. Ah, le aso Faraile nei Amerika, o la ua taeao Amerika. Ia o Australia, ia la e kau behind laitiiti le taimi Australia. Ah, ia malo le onosai, faafeiloai atu ma faatalofa, faatulima atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia outou sa ma faiga o paia ma mamalu, ia o le a taoto atu ia le fatuaiga tausi. Ia Tumua ma Pule, ia e te gata foi lea, ia o le fale faa Poluga, a, o le a le upu lena e tau atu ai lupe, manaia, faafale o Poluga, a, na. Ia tainane foi le vaa o tootoo, ia aua le sua ma le vaifanua, ia paia o le atunuu e le toe oo i ai se tala e tau ina faapai atu, ia le aufaigaluega totofi a le Atua i susuga i faafeagaiga, paia le aiga Sa Levi, malo le onosai. Malo le fai tatalo, ia malo foi le faatoatoa. O le faatoatoa i la outou foi pitolaau, ia a leai le galuega foi a le Atua, ia e le mafai foi ona o paleni le soifuaga a lenei tino ia ma mea o lo o tatou i ai. Ola se vevela. Ua vevela o matou i le aso lenei soli. Ia malo le faamalolosi i lenei vaiaso o lea ua tatou Aso Faraile, ia Aso Toonai. Na o taeao loa Aso Afa ou te fai kuikui. O lea la o le a toe kui loa la ma lau mata fagota ou alu loa la ou te alu fai kuikui taeao. Ia na o lou magoto foi lava i tai i le Mission Bay, ia o le a tou silasila la i ai mo le fai kuikui. Ia e a mai lenei vaiaso, malo le onosai. Mai le Aso Gafua seia paia mai foi lenei itula o le Aso Faraile. Ia, o lau ia vaiaso, sologa lelei lava mea uma. E leai lava se mea e faaletonu, faafetai i le Alii o le maua o le malosi. Ia ou te iloa e faapena uma lava tupu ma tamalii o si o tatou atunuu. Po o fea se vaega o lea e te tau ai, ia po o e faigaluega so o se ituaiga galuega, ia faapea foi o oe o lau galuega, aemaise foi nai uso lea e fai faili, ia aua o le galuega foi le mea lea a latou o lo o fai faili, o latou o lo o faia le keke puaa, o le panikeke, o le a lava lau, o outou na e fai le maumaga, o le au faatau, o latou foi o lo o fai le faiva o le gataifale aua le mataiai lea, o le sea, o le loli, o le ape, ia o le a foi, o le kina, o le kina la, a o tau ia tatou i Samoa o le vaga. Ia o le limu, ia a atu foi i tuamaota, ia o le kapisi, o le Isaraelu, o le maukeni, so o se faiva, malo le onosai. Ia e pei o taeao ia le aso e tele ina ave ai meamata i le maketi, selesele ai foi le aufaifaatoaga. Ia e leai lava se mea e le, a, le a lava le mea ua filifili ai, ia po ua totofi ai foi oe e le Atua e te galue ai, ia ma earn ai sau dollar foi lele e help foi i le aiga, ia malo lava le onosai. Ia, ua maea ia le kalega faafaigaluega o le vaiaso mai le Aso Gafua seia oo nei se faigaluega taeao. Ia, o taeao le aso off, tasi lava lou aso off taeao soli. Leaga lea e tau kulikuli atu le Kerisimasi. Ia, e tatau foi ona oo atu i ai sina faasiliga foi lele aua nai tulaga aua o le Kerisimasi e tele lava mau mea e fai. Ia, malo, faafeiloai atu tama ma tina, ia o a mai outou, malo, faafetai le mafuta mai foi. Ia, I hope o lo o manuia a faapea foi o afea i mai o le tino. Ia mo outou foi o lea e asiasi mai i inei i Niu Sila, i nai o tatou tuaa matutua faapea lea e asiasi mai i inei, ia manaia o lea ua mafanafana, ia ae i ai lava le taimi e tau oso mai ai le malulu. Ia malo le malaga manuia, malo le onosai. Ia o le a tatou atu ia i le, o le a sina ori o le a tatou o ai, ua tele mea manaia i lenei vaiaso. Masalo o lea ua manino, na tatou amata mai i le vaalele. Ou te iloa mataupu nei, ia ua taliga taliseu foi le faafofoga a le atunuu, ae leaga na ou faalogo i anapo, sa faatalanoa mai se tasi o sui faipule, ia o le mea lava lea e momoli mai e latou, ua tatau ona fai se vaalele, ua tatau ona fai se vaalele, ua tatau ona fai se vaalele. Ia e le fou, e le o se pese fou le pese lea. Ae ona o le malosi tele foi lele, aua o le mea lea e i ai tatou i Samoa, e pei e foliga mai, tulou lava paia o mamalu i alii faipule, e leai se agaga e faatauagavale foi, so o se faipule lava i totonu o le Maota, e leai e taua, e ave foi i ai le tatou faaaloalo aua o taitai o le atunuu. Ae peitai ane, o le omai pea o nisi o faipule ma omai fai a latou faatalanoaga i luga o le ea, e faigofie ai e le tatou atunuu, e le o le atunuu atoa, ae o le mamalu o si o tatou atunuu, e i ai le taimi e faapea ai le tagata, ia leaga o la ua saunoa mai le faipule. E saunoa mai loa le faipule, ia ua pei lava o la ua sao. Ae a tou silasila i ai, ua ao Samoa, ua ao Samoa. Ia o lea ou te faalogo o lea e fetagisi lava i le vaalele. Na amata mai le faigamalo i le 2021, na pepese mai lava i le vaalele, pepese mai le vaalele, pepese le vaalele. Ae o e fai le faalauiloa, manatua mai, ua uma lelei fonotaga 2021, 2022, 2023, 2024, o le mataupu lava lea e pepese ai le Itu Agai, se vaalele, ua pologa le atunuu, ua oi le atunuu. O le isi tagata la lea, aua o ia lava lea e sau fai mai, oh, I'm a million dollar man. Le, na pau lava lea o le faipule, le pese mai le a, e pese mai i le taugata o le soifuaga. E sau folafola mai o ia e maumia, ae na o ia lava le tagata lea e oi, e oi i pasese e alu i Tutuila, e oi i pasese e sau i fafo. O upu nei, o upu e oleole ai le faafofoga a le atunuu, tulou foi o latou mamalu faafaipule. E leaga e le faapea o tatou faaleaga, o upu nei o upu aitalafu e oleole ma faaseetia ai le faafofoga a le atunuu. Ia, o lea ua omai pisa mai. O fea la o i ai le pisa mai le 2021 ae oo i le faiga palota lea e le i leva ona tea atu? ae o fai le latou anavatau, e leai ma se vaalele na i totonu o le anavatau a le HRPP. Ia manino ai le faafofoga a si o tatou atunuu, ia aua ne i toe, ia toe fai mai. Lea la ua tatou tali atu, aua sa e faafofoga ai, sa ou faalogologo ai. Pau lava mea na folafola, auala laupapa, o le uafu, o le tano, o le kola. E le i folafola ni vaalele. E le i folafola ni vaalele. Ae ua uma lelei le 3 tausaga atu i tua, o le fai lava o le fono a le Palemene, mai talofa i le atunuu, talofa i le atunuu. O ai la lea e faia le tala sao? Lea foi la ua tulai mai le FAST, o lea foi ua toe omai toe pepese i le vaalele, ae le i faia le latou anavatau. E ese lava mea na o folafola i le anavatau. Ona la o le saunoaga foi a se tasi o alii faipule mai, ia o le a le taua fua, ia pe tau fua aua leaga la na on air mai le faipule o le tatou itumalo o Falelatai. O le mea lea e fia fai atu ai, ia tatou ni tagata lautele. A lea ua aumai finagalo o nisi, a lea o le a avatu le finagalo lautele o outou mamalu ma au. E le taitaia faaaiamatau le tatou i le tou faafofoga ma lau faalogologo. O le mea muamua, o lea ua matou iloa lelei, a faapea e maua mai foi e le alii faipule, ia malo le soifua manuia, ia Tile, a. E le tatou te le o e faaleaga, tatou te le o talanoa ia Tile, o lea tatou te talanoa i le issue. O lea ua outou, ia faapena foi Limoni, faapena Fonotoe. Na iloa uma e Samoa, ou te laitiiti mai, o i ai le vaalele a Samoa. Fika mai e outou, o na e tou te fai mai le atunuu, a lea foi matou te matau atu matou. O lea e matau atu matou. 40 tausaga, 4, o, 40, 4, 0, 40. 40 tausaga o i ai le HRPP i totonu o le Palemene. I mean, na, o i ai Tuilaepa i totonu o le Palemene, 23 tausaga o Palemia, ia ma nai tausaga atu i tua. O le a le mea na tupu? Sa i ai le vaalele a Samoa? Yes. O i agree? Yes, sa i ai le vaalele a Samoa. O le a le mea na tupu? Uma lava le vaalele na Samoa, gau le HRPP. Gau. Gau le vaalele a le atunuu sa i ai. Na omai loa laia o fai le partnership foi lea ma le Virgin Australia, Virgin Blue. Sa mo ai tatou, a ua leai se tatou vaalele, gau. Matuai gau aano lava. Lea la e o atu le faigamalo a le FAST, o la e i ai le vaalele, a o le vaalele aitalafu, o le vaalele lisi. Tusa na uma le isi vaalele lisi, uma le lisi, toe lisi le isi vaalele. O fea la e tou te omai e, o fea tou te omai e tou te fai le atunuu e tou te mananao i se vaalele, a lea matou te iloa, e silafia e le atunuu ma ou iloa, lea sa tou tulai mai, ia o le a amata mai le taimi o Tuilaepa, 23 tausaga sa i ai le Polenisia, pigi a le HRPP o atunuu a, ua ku le gau. Ua ku le gau, aua o le mea lea lea ou te fai atu ai, a pepese mai nei, ua pei lava le atunuu e, ua pei lava tatou e tauaso le silasila a le atunuu, ia pe tutuli foi le faafofoga a le atunuu. Leaga foi o le ituaiga sitaili lea lea sa fai i aso la, ia tou silasila la i ai i fikakama. E tiga lava ona tulai i totonu o le Palemene, e fai atu e 100+ le gau, tupe faaalu ma le 80 miliona o le gau, a la e fai mai lava, fai mai e le iloa mo aitalafu ma mea faapena. Faapena foi le tala a Fonotoe sa fai i le fono talu ai, last week. I le mea lea na, sorry. Ia onosai mai lava tatou lea e meli mai leaga leaga e slow ai le tatou. Tiga lava na fai atu le afioga i le Minisita ia Mulipola Anarosa Ale, a, lea na saunoa atu le afioga i le Minisita, a lau afioga Fonotoe, o fea e faamaonia ai tou tala ia? O le tala o le tupe a Fiame lea e faaaoga e le Malo lenei. A lea fai mai, o lea na table i le Palemene. E tiga lava na fai atu le afioga, e le iloa pe na table i fafo o le Palemene, e leai se mea na table ina i totonu o le Palemene. Atonu na avatu ni pepa e le i talanoaina. Lona uiga, le paketi lea na pa. A la e finau mai lava Fonotoe, a la e fai atu le afioga i le Minisita, leai se mea. A faapea la na aumai, e le iloa pe na outou pe na fofola i fafo, e le i fofola le tala o le tupe a Fiame, a Sao Faapito ma le Malo tauave. Lea la e finau atu ai, pei lava la o le finau lea a le tamaloa lea e finau ai. Lea foi e te vaai atu lava lea e finau mai ai Limoni i le taimi nei. A faapea e faaauau ai pea le tou faiga lea, ia ou te fai atu foi, e feoloolo le muamua i le logalua. A o le manaia foi o le i ai o nai video e maimoa ai le atunuu, se i tatou iloa ai e leai e le o toe ua ao le faafofoga a le atunuu, aua e le mafai ona omai e toe oleole pe faapea e aitalafu ni a latou upu foi i le faafofoga a le atunuu. Ia se i vaai la i ai, le fono a le Palemene lea tiga na fai atu ai ua gau, a o la e fai mai lava pei e le iloa. Oh. Ia ma le tulaga la tatou Samoa ia. Ia, e faafetai e pei o tau faalogo atu o aitalafu ia sa tolaulau mai e lau Afioga. E le o ni gau foi. Masalo e le o malamalama i le fai atu i le gau. 2018 agai i le 2022, 104 miliona gau. O le gau, o le tupe lea, o le siliga o tupe faaalu nai lo tupe maua. O le aitalafu, 85 miliona. Ua faafetai le atunuu. Na vaai e. 104 le gau, 80 miliona le aitalafu. O fea la le mea e toe omai ma nei upu fekagisi se vaalele? O le omai fekagisi se vaalele, ua tiga foi le faafofoga a le atunuu i le pepese mai lava i lea mea e tasi. Ae vaai na ona fai atu o le atunuu i le taimi lea le paeaiga lea ua uma atu, ae fai mai, ia faafetai lava le atunuu. Ia, Samoa, a toe omai toe fekagisi ma le vaalele, e 80 miliona e o atu le FAST totogi, o la e saofai ai le tatou kamupani vaalele, 80 miliona. E le $8, e le $80, e le 8,000, e 80 miliona le aitalafu. Na tou vaai la i ai i le pepese lea e pepese mai ai. Fai mai ua oi le atunuu. E le i ai lava, ia, e ta te le fai atu e i ai ni ata tupe. E sao o lea e taugata le pasese, ae le na o Samoa foi. E le na o Samoa. Na pau lea o le tagata nofo ma pepelo i totonu o le Palemene, lea o tago e avatu e faataitaiga o le mea lea. Ae tago e fai le booking, fai mai ua tai afe fia. Na alu alu i luga o le Google faapea, ta le Air New Zealand booking, faataitaiga, Air New Zealand booking. Alu sao i luga o le website a le, lea. Ke alu ta i luga o le website lea, vaai na uma na ta gatuga, sau sao ai i luga le booking. Pe ke pule oe vaai, website lea. Pe ke one way, sorry. E ke iloa uma e ala pasese amata atu a taeao tau Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, vai. Ke alu sao i luga, le ke kau mai le return, a faapea la, fai mai lea ta atu le airport, ia lea i ai Aukilani, vai, e faigofie le faiga o booking. Aukilani, ia tau ta ia Apia, Aukilani to Apia, Apia, e faapena, tau ta le tagata e toatasi, e faapea mai return pe one way, so kau sue, so kau la sue pasese o le Kerisimasi i le tausaga nei, vave a. Auckland to Apia, Samoa, one person, alu i le economy, okay, search, one way. Okay, select le aso. Le la la kanga whakaikai, whakaikai la po, po taeao le aso, le aso Wednesday next week, le aso 10. Whai la le one way lea, le la search. Bye bye, ko silasila mai. Ko so pasese le one way, amata atu a taeao, o le, o le, o le aso, le aso Sa, e 1016 le one way nga, Monday, 840, o le lakalaka la le Kerisimasi, leaga lea ua lakalaka, e maua le pasese one way e 600. Faasolosolo, e ke tago la toso mai i, vaai, e oo uma masina, e ke tago e puka ai lau aso. E vaai, o le aso Tofi le aso muamua o le masina lea. E ke maua le one way 450 vaai, ko sisi mai, ia. 450 o le aso Tofi. E ke kaoga la o e sue le aso, o le uiga o lau tala. O le nofo ma pepelo mai totonu o le Palemene fai mai o le pasese le alu Tutuila, aua e mafai ona tago e ta le Samoa Airways. Na tago le ta le pasese, ae fai mai e afe ma ona tupu. So e le afe ma ona tupu se pasese alu Tutuila. O le mea la fai atu ai, o le tagofi lauga mai totonu. A le lauga mai ke tago oe e ta atu aua e le alu le Air New Zealand i le va o tatou ma Tutuila. O le pau kamupani lea o le Talofa Airways ma le Samoa Airways. Ae tago foi la e ta i luga o le website, faigofie ia. Tago le piki le aso, fai lau booking, confirm, enter le card and that's it. O lea la e faigofie latou ona omai oleole le atunuu, ae le toe fai, I mean, o la e faigofie ona omai ma le tau a latou, leaga ua tele vave le soifuaga ma le internet. O le mea la lea ua i Samoa, ua matuai tele vave lava lana pick up mai i so o se mea lava. E so o se mea e fai mai totonu, ua malamalama le atunuu, e le mafai ona toe oleolea. Ia lea la fai atu ai, o lea e oo atu, a faapea e vave, e vave book lou avanoa, o la e feoloolo le pasese i le alu i Samoa i le Kerisimasi. Le one way e mafai foi ona e tago book le return, e faapena. Ia, o le tala la lena le le auvaega i pepese mai le vaalele, ia lea ua matou iloa o le 487 o le mamalu o le atunuu lea e maimoa mai, ua matou talitonu e le i mafai e le HRPP. So you guys better stop. E sili ai le taofi ona tou mataupu lea e talanoa. Aua ua matou iloa, e 23 tausaga o tou i ai i le Palemene, e le, sa i ai le vaalele a Samoa. Fea o i ai le vaalele a Samoa? O le fesili lena lea e fai atu ia matou. O le a outou pepese mai le FAST o lea faatoa fa vaiaso talu ona o atu i totonu o le Palemene? O lea faatoa fa. A o le FAST tuai sa i ai, na o atu totogi le 80 miliona. O upu ia e tatau ona outou fia, tatau ona outou omai e fai i le atunuu. A na matou o ese mai le Palemene, e 80 miliona le aitalafu. A, ae aua tou te omai e oleole le atunuu, fai mai ua taugata le soifuaga, ae galo ia outou, e feoloolo lava aitalafu ia na outou faia i totonu. Ioe, o aitalafu na outou faia i le, lea na ave le tupe lea na avatu i le, le faatoaga, a, le Faletupe o Atinae, lea na ave i o fai le 51 miliona, lea na totogi ai le hotel, lea le Aggie Great Limited. A. Ia na, e fiafia e teuteu upu mai, ia tatou te talatalanoa, a o lava latou e fai upu ia i luga o latou leitio, tatou talatalanoa foi tatou ia, aua o lea ou te fiafia, o la e, e tele foi le numbers o tatou e maimoa mai le tatou itulau. Mo ia, mea lea ou te fiafia tatou talanoa ai, se i tau atu ai latou, oi leai. Te masalo pau lava tagata na e talitonu ai, na o leitio na e tou te o tou faatalanoa ai. Pei la o tagata na e faatalanoa outou pei o, o le isi poo lea i Ausetalia, ia ma le isi alii lea i inei, ma le uluga, pau lava na o tagata e talitonu ai. Ae leaga matou iloa, e ala ona fai atu tou tala e le fai atu, aua sa tatau ona fesili atu. Sa tatau ona tou fai atu loa ae faapea mai, a o le a la le tulaga o le 80 miliona? Sa tatau ona fesili atu. A, o fesili e tatau ona fesili atu, e faafefea la le 80 miliona lea e i ai? O fea la sau ai le aitalafu lea? A o lea ua tou te pepese mai, a o lea ua 23 tausaga, o fesili na e tatau ona avatu ia outou. Lea tou te fai mai ua 40 tausaga o le HRPP, 23 tausaga o Tuilaepa. A o lea faatoa atu le FAST, ae tou te le i fai se vaalele, na o le vaalele lisi, vaalele gau. Ia, na o leitioa lava la na e talitonu ai, ou fiafia leaga ou te le pepelo. O le masina nei, sole. Man, toeitiiti lava 8 miliona viewers i le tatou itulau. Mo ia, vaai, na ou tago avatu anapo. Tou silasila mai. Ia. Lea i luga i i. Vaai lea 7.4. Lea, leaga lea e faaause 7.4 million. O anapo, tusa o le alu a le kalafi. O le alu a le kalafi ma fiki i luga. O tusa o Facebook loa tago avatu le mea lea ou te le o pepelo atu outou. Vaai, na o lou alu i luga dashboard, o le Facebook vaai, o lau Facebook. Na o lou alu i luga i i, o omi. Ia alu loa le kalafi lea, vaai. La ku sao le kalafi lea i lau silasila. Ia, lea, vaai. E, o fea le mea. Le, vaai. 7.4 million leaga lea e faitau mai le isi itu. Ia viewers le 21 masina. So, o lea ou te fiafia. Pe le talanoa ni faipule i luga o le tatou live, e moa atu tagata la e maimoa ai. Nai lo o mea ia ou te vaai atu ai i latou mea la e fai. So tatou talanoa ai. Lea ua matou taua atu i faipule ia e le faia le galuega lea. A mea na tou le o ai folafola i le tou anavatau sa fai. A na faapea tou te folafola i le tou anavatau, maybe ou te fiafia ma ou agree atu ai. Ae o na e tou te omai tou pisa mai, a na tou o nei fai le tou anavatau ae tou o folafola le auala laupapa. Na tou o folafola le uafu, tou o folafola le tanu. A lea foi ua malo mai le FAST. A lea foi ua toe, you guys back to the square one, le 2021. Lea foi ua toe fai mai talofa e i le atunuu. Ua oi le atunuu. O le a le manatu o outou? Lea ua matou iloa aitalafu. Matou iloa ua leai se Polenisia. O lea ua matou iloa e o atu loa ua lua nei vaalele lisi, a o lea e faulai aitalafu. O le a le mea lea e tupu? E mananao outou e avatu le vaalele e tai 50 sene le pasese. Aua o le mea lea na ala ai ona gau le tatou Polenisia. Gau ai ma le Virgin Australia aua sa polofiti, ou te le iloa po o le ua oo mai le vaalele lisi lea. Ia tou malilie la, o lea ua iloa e Samoa, e 40 tausaga o tou tulai mai, e tou te le i mafai ona fai se vaalele. So e tou te fiu e faasuka mai le atunuu, o le fast forward, le fast lea ua faaauaua nei lea faatoa 4 vaiaso, po ua 7 foi vaiaso, lea ua matou polomisi atu, e uma le paeaiga nei, ua lua vaalele a Samoa, ua lua vaalele a Samoa. I totonu, a na faapea foi e faaauau mai le paeaiga lea e le i i ai se, te masalo pe oo mai i le faaiuga o le, aua e faauma le tausaga fou, aua o le mea lava lea na tilotilo i ai, ia kilia aitalafu, fai loa le vaalele, misi lava ma le lisi, ae sau lava faatau sao le vaalele. O le mea lea le, le, a, o faiga faavae ia a le FAST. E le fiafia i mea o aitalafu, aua o le pese a outou, o le matou pisinisi le Malo, ae o atu le FAST mai a, leai. Tipi le mea na o le, a, mea foi ia o tupe faaalu solo, ae aumai totonu lea ua tufa i tagata. Na e tou te pisa i le poloketi, a na e tou te finau tou te manao tou te taitaia le poloketi. E faigata ia ona tou omai e oleole pe aitalafu le tou talanoa i le atunuu, e ui lava o outou o sui usufono mamalu o le Palemene. A tou talanoa ma le Palemene fai mai, ia, na tou o atu folafola i le matou itumalo. Taatia la le FAST. A fai 1.8 la ua i ai, taatia. Na ua pasia, e oo atu i le tausaga fou, ua oo atu i ai. O mea na folafola e le FAST, a na foi tou mananao tou te taitai ai. O upu la lea tou te omai teuteu lumafale, e oleole tupulaga, upu moni lava. E oleole tupulaga le gagana lea e faaaoga e outou. Ma ou te fai atu foi, e leai se mea e toe maua foi i le isi paeaiga lea e i ai. O le paeaiga mulimuli lenei a Tuilaepa, a si toeaina o Tuilaepa, o lana paeaiga mulimuli lea. So, e leai se mea, a faapea o le aluga lea a outou, ua outou vaai i le mea lea e i ai Samoa, sa tatau ona outou fita mai le 2021. Na feoloolo le palota o le 2021, sa 25 25. O le palota lea faatoa uma atu nei, e 30 ma ona tupu sui o le FAST. O le a se tou faatatau? O le a tou pau ai lava i le pauga lea? O le a, lea ua tou vaai atu lava, e le o fuli mai le atunuu. E ese lava le tou tilotilo i ai, lea ua fuli lava le atunuu fuli le FAST. Aisea? Ua tatau ona sui le tou metotia. Le a la o lea ua faamatala atu i luga i i lou vaivai, ia lea maimoa mai foi, masalo e agree foi le mamalu o le atunuu. E matou te le talitonu i mea ia tou te folafola maia. E tou te fiu e folafola, na pau lava tagata na e folafola, a tou vaai lelei lava i le leitio a le ulugalii lea, e le toatele nisi e matamata ai. O lona uiga, e na o le ulugalii lava lea e fiafia e avatu outou i luga, a o le toatele o le atunuu, e le o ikalesi e maimoa ai. Lona uiga, e le o alu i luma le tou savaliga. A, ia ae pule lava outou, e manaia foi la lena. Alu ai lava le pauga lena, lona uiga, e oo atu i le isi paeaiga, ia ua uma loa la le 31, ae oo atu loa ua 51 loa ia sui o le FAST. A. Ia, taatia i ina le vaalele. Lele taofiofigata le atunuu. Te masalo leaga e iloa po o le mea lea o le a target nei e le FAST le Tala o le Tupe next year ia Iuni. E le iloa po o lea ua amata ona tapena mo mea o shares foi nei. Ia, te masalo le anoano o le atunuu i fafo ma HRPP foi ma SAP. Leaga o le vaa le atunuu e le o se vaa le FAST. O le vaa le atunuu. So o se Samoa lava, pe $1,000 a faapea mai le Malo e amata lau amata lau share i le $1,000. Ia, ola le tele o tagata la ua la ua iu ana approach atu e isi le afioga i le Minisita o Tupe. La ua o atu mananao e fai, e fai e fai atu au e leai ni au tupe, ou te masalo foi le mamalu o le atunuu ua e agree lava, na ona pigi lava ave lau $1,000, invest ai lau $1,000 lea. E te alu i le tuugamau, ou te alu foi i le tuugamau. O taimi uma e polofiti ai le kamupani, e sau le dividend, e sau i totonu o lau bank account. Ia na sau lea tai tausaga pe tai 2, tai 6 masina, sau lau dividend. Ae a toe sell la lau share lea lau $1,000 lea, i le isi 5 tausaga, e le iloa pe te sell ina lau share lea $1,000 lea po o faatau 10,000. Leaga e faapena e alu i luga le value o mea o shares foi faapena a. Ia, o le faamanuiaga lea lea ua aumai, ua le gata e penefite le atunuu, ae ua penefite ai ma le Malo. A o le mea lea e aumai outou oleole le atunuu fai mai e faataugofie pasese, e leai ma se pisinisi valea i le lalolagi nei e faatau mai le pusa pisupo i le $100 pei o Niu Sila. E le mafai ona olo faatau mai le pusa pisupo i le $100, ae ou sau faatau i le 98$, ae faafefea le kiso na ou alu ai, faafefea le pili o le power, faafefea le taimi, e faapena uma lava. Pei foi o le vaalele. O le vaalele, a sii le penisini i fafo, o le vaalele lea e tasi lea, vaalele lea, o le vaalele lea faataitaiga, o le vaalele lea, e fua uma le cost o le penisini, o le maintenance, o tagata faigaluega lea i i, o le administration uma. Pau lava le tupe e maua i i, le vaalele lea, o le pasese. O tagata ia e totogi latou pasese, pau lava le mea lea e maua ai le tupe a le vaalele e operate ai le vaalele. Totogi ai tagata la e faigaluega i le ofisa, totogi ai le pailate, totogi ai ia tagata ia e faigaluega i luga, o meaai e taumafa i luga o le vaalele. O mea uma lava na e totogi ai le landing fee a le vaalele pe a sau i Niu Sila. So, e le mafai ona outou fai mai le atunuu a tulai mai lea, e outou e aumai se vaalele faataugofie, e valea tele lea manatu, tulou le faafofoga a le atunuu. E, ma e ala ona ou fai atu e valea, e tou te le faavalea le atunuu. Lona uiga o le manatu o outou o le faamama avega i le atunuu o le faapau pasese. Ia na ua, lona uiga foi o le vaalele a tatou, e leaga e le o mamao le tou vaai. Pau lava le mea lea e i ai, tou te fia, o lea ua tou faaaoga upu ia, tou te o i le power. Ae na tou iloa lelei lava, na fail, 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 gau Polenisia, fail, fail le operation a le Samoa Airways i le tou idea lea. Aisea? Tou te faalaka tagata i au lakapi, faalaka ia aumalaga foi i togi afa. E le i run ina faapisinisi. Na run lava i se tau ai. Le a la le mea lea ua tupu? Ia ua tu le fuapato. E lelei le fuapato e tau lapoa. Aua a ou fai atu nei o le fua o le manu lea o le miki, ia e laitiiti tele. A o lea e manaia le fuapato e tau lapoa, aua e 80 miliona. A tau le 80 miliona, e le o se tupe laitiiti, le uiga latou na avatu i luga o le fua o le a? O le fua o le pato. Ia o le fuapato le mea lea na tuai tatou. Oh, matuai, matuai fuapato lava o le gau lava, 80 miliona. A tou manao la e faaaoga le ituaiga, ituaiga pisinisi strategy lea po o le ituaiga, o le aikia faapisinisi lea a outou, o le a le mea Samoa na maua ai? E leai se mea na maua ai, na o le gau. E tou te o ese le, le o atu le FAST totogi le gau. Ae le i totogia foi e le FAST. Na operate pe, pe na, na manage e le FAST. A o le totogia, totogi e le atunuu. Totogi e ai? Totogi e le vaega na lea o atu fai mai ua sii le tau o le moa. Leaga o e-tax ia, o lea e ao e lau, e le afioga ia Leatuavao, a, se faataitaiga, le Matagaluega lea o le Custom ma le Revenue. O lea la e ao o le vaega lea. A sii la le tau o le moa, o la e tuu ai i luga le GST. O le GST lea e tipi e le faleoloa, lea e ao i o. Le ao i o le, a, le totogi e ia lako, lako lafoga i o le Malo. O totogi la e outou, le 80 miliona lea, leai. E na ona uma fai atu tou loan tou omai tou pese tou omai. Na tou te saofai i ina, tou te le o totogia. O ai le totogia? O le totogi e le atunuu. E oo lava i le au faatausia, faatau le fagusea $40, sau le faatausia lea ma le 20 faatau atu ai le poga vaemoa la e tipi ai le tax le ao o le Malo. La e fai uma lava sao o le atunuu. Fai uma lava sao o le atunuu. E oo i le au faatautalo na i le maketi, e a foi na e faatau lau talo na e totogi lau $5, e fia tau poloka na i le aso? O lau $5 lea, lea e totogi i i, la foi e alu i totonu o le Malo. Ae a taulia au tautalo, ia ona alu atu loa lea faapea, ia aumai ni fagu se tolu a le toeaina. Faatau mai se tatou pusa mamoe, o atu e faatau mai ia nepi o tamaiti, faatau mai se pepa susu ma saimini. Tupe ia, o la e alu i totonu i i, la e tipi ai le GST, lea la e o atu le Matagaluega lea a le Revenue lea a Samoa, o atu ao mai, lea e totogi ai loan ia. E tou te le i faafofoga atu lava i le saunoaga a le Afioga ia Pauga Teomatavui Angaleila i le tatou tautai ae. O tupe ia lea e ao mai, lea e totogi ai aitalafu ma operate ai le Malo ma totogi ai outou. Ma totogi ai ma faiaoga ma galuega uma a le Malo. So e le faapea la tou te mai oleole mai, o lea matou te iloa, e leai a matou pisa le vaalele, o le mea lena ua sii ai le tau o le vaemoa. A la outou pisa nei fai mai ua taugata le soifuaga, ua ala ona taugata le soifuaga, o lea e tau totogi atu tou loan. Aua e i ai tagata o outou uma ai le Paeaiga talu ai, not le talu ai, le Paeaiga 20, na ona uma atu lava tou o, ae le kilia ai loan ia. O e kilia? E kilia le atunuu. O le tou faiga loan foi ia e 1.2 something lea e i ai, o ai lea e totogia? Ia o isi ia na ona uma le Paeaiga lea fai atu le 20, o le isi lea ua malaga mai fafo. E na ona uma loa tofiga Minisita, e faamavae e sau fafo. O ai lea e totogia? O lea e totogi e le atunuu. E oo foi la i le 80 miliona lea, o lea e totogi e le atunuu. A o le a tou omai la tou pisa mai tou te alolofa i le atunuu ae le se i tou tilotilo. O ai lea e tigaina i mea ia? O lea e tigaina le atunuu e totogi tou mea faalealofa lea na fai. Aua o le mea moni lava, sa laki ai lava na o tagata e tau atu ia outou. A, ta te le i alu fua lava taitai se vaalele. Ma e le mafai foi ona operate se vaalele faapena. A, e le mafai ona operate se vaalele faapena faapea e avatu faapau pasese. O le penisini o le kiso la e i ai, totogi le aufaigaluega pe toa 10 tagata ia e pailate, e le taugofie. A faapea la o lou pasese lea e $1,000 se faataitaiga. $1,000 o lea ou te alu i Samoa. E alu atu foi le vaalele, e alu atu foi totogi lana landing fee i Faleolo, tusa lava po o Samoa, leaga e ese le Matagaluega le Airport Authority, ese Samoa Airways, tusa o state owned, ae eseese latou, eseese latou le operation, tusa eseese latou. Ia na land lea i i, tusa o le $1,000 lea a au, o le $1,000 a isi, la e vaevae. Ia totogi ai nai teine pe toafa pe toaono nai teine e faigaluega i luga o le vaalele. E i ai foi la mea o apainu ma mea faapena, o la e utu ai le kiso o le vaalele. A, o la e totogi ai le pailate, mea uma lava na. O pasese, a $1,000 la e pau ia te au ia, e le, ta te le fai atu. O lea ua vaai le Niu Sila, o lea e fai mai a avatu loa fai mai pau, e le talitonu ai au. O lea foi e foliga mai e talanoa mai na o Samoa o lea e taugata, sole, e le na o Samoa. Na alu lava lea i luga e Google pe fia le alu i Fiti, pe fia le alu, e taugata uma lava. E le na o Samoa. O lea la, lea ua ou fai atu, ua le maimoa mai le atunuu e agree, ua le toe taulia tou upu na. A tou pepese ai lava, ia ua lava outou tou te talitonu ai. O le a la ua ou fai atu? Ou te le talitonu ai. Ou te le talitonu ai, ia ua lava nai ulugalii na, so a ou tago e togi, e fuapato. Ioe. O mataupu ia na faatalanoa mai foi le susuga i le, tulou lava le susuga i le sui usufono. A, manatua foi so o se manu lava, e eseese size o fua o manu. A, tulou le faafofoga a le atunuu. E i ai le manu o le fuamoa pei e tau feoloolo, o le fuamoa e tau feoloolo, a o le mea lea o le fuapato e lapoa. E lapoa atu le fuapato i le fuamoa. Ae a ou fika atu la i ai, a ou fai atu o le fuamiti, ia manatua la o le fua o le miti e laitiiti. O le 80 miliona, e le, a, e e fai lava si tele o le mea lea. Ua tele o le mea lea. Lona uiga e me'i atu i luga o le fua o le pato. Oh. Foi lea le uiga o lau tala foi lea, pe a tago e fai, aua o lea tatou te talanoa faa-elemeni foi lele, pe faa, o lea faamatematika le faiga o le tatou talanoa. O le 80 miliona e le o se tupe laitiiti. A o ai lea e totogia? O totogi uma lava la e le faigamalo lea na i ai? Leai. O lea e totogi e le atunuu, mea na na ou fai atu ai. A o tago e tuu fua o manu ia i totonu, tulou ua fua o manu, a o tago e totogi. A na faapea e lelei, e leai e tatau ona ave le lelei i le fua o le pato aua e lapoa. Tusa o le uiga la e good. A na faapea e o atu le Malo o la e 30 miliona, ua ou fai atu, a, la e lelei o le fua o le pato, tusa la e good. A faapea e o atu la e 60, ia ua ou fai atu, o le fuamoa aua la e tau lapoa. A o lea ou te vaai atu na e 80, lona uiga o le a tuu le fua o le miti. Tusa o le mea la lea e mafua ai matou, o le paketi a outou ma mea ia e folafola mai, o lau lava vaai ia au ia, o le a tou tuu atu laitiiti le fua o le miti, e le talia e matou. Matou te, ia, ia leaga lea tou te tali te, e faatulou te u faapea foi o leaga te ua ese se tou faauigaga, a le faia e sao lava e au ia. Mea foi lele o le, a, le, e faapea o le good, a, ese le mea na e tou te talia ai lou fai atu au ia. So e le talia, faafetai lava. O tou lagona a faapea o le a tou pepese lava i le Kapeneta i le taimi nei, ia tou talitonu lava. O le 95% o Samoa, o lea e talitonu uma i le mea la e, la e, la e i ai le faigamalo le, le Palemia ma lana Kapeneta. Lea foi i le mamalu o le atunuu ma au nei. O matou la lea e talitonu i le mea la e faavae ai faiga faavae a le FAST. A lea o mea, a faapea o mea ia e tou folafola mai, ia lea ua ou tau atu i le po nei, a maimoa mai se isi o tamalii nei ia po o sui mamalu foi o le Palemene, lea ou te fai atu, ou te le talitonu ai, na o ugaalii lava la i Samoa. Aua o tama la e fai mai, ioe, e sao lelei ia. A, faapena. A, fai... o tama la e fai atu ai a, e ioe ai mea uma. Leaga foi e faigata. O te ofo le le mateia. Yeah, but anyway, se pule lakou ia. It's none of our business. Takou ia na le share o takou lagona. At least now e free le share ina o tou finagalo ma sou lagona. I luga i la tatou se. Ua lava le vaalele tatou mei atu i le CEOs. Manaia le faatalanoaga analeila o le afioga foi i le Sui Palemia, le afioga ia Toelupe foi. Ia manaia e le i tele, tele se... Pau le, pau le mea na ou pick up ina analeila, ou te masalo na foi ua uma ona tou maimoa ai. O le saunoaga lea na aumai e le afioga i le Sui Palemia, ia po o le afioga foi i le Minisita, o se fono manatua e masani lelei ia, ia, ia Pule Sili o Matagaluega. So se o manatua, o latou e faia ia, e tusia lauga ma le pokalame o mea. A alu atu la le Minisita, e alu atu faitau, e le fou, e le fou. So se faamoemoe po o le tatalaga o le a, se faataitaiga po o le Miss Samoa atu po o le Minisita, e alu atu le Minisita ua uma lelei na tusi lana lauga. A, le mea foi lele o le pokalame. Faapea mai o le number one, faafeiloai. Ia faapea loa, ia, ua tusi lava faafeiloai, ia faitau la. A pasi atu la le Minisita faapea, ia, ua faapopo ni aso ua, aso folau foi ua le tuua. O lea ua tatou i ai i lenei taeao, se faataitaiga foi lele. Ia, o le faamoemoe o le fale, pe a faapea. Ia, o le tatou polokalame i lenei aso faapea mai lava, ia faafetai, tuu ai le speaker, ia faamanuia uma. And that's it. O lea la fai mai le afioga i le Minisita, sa tapena E i ai se fonotaga sa i ai, o la e la e alu atu ia manatua e iloa uma e CEOs uma, tulou foi nai tamalii o le atunuu ma o la e galulue. O le tou, o le galuega lea e fai, e tusa e te tau pasi lau galuega lea Minisita, sole. A o lea e fai mai isi Minisita, o la e faatali atu ae musumusu mai le isi, ae faalogo atu, e faafofoga atu le Minisita o fai le tala a le CEO o le Matagaluega, fai mai, Mai na te iloa le mea e fai a a la e lagona atu o la e musumusu i le isi. A, vaavaai i ai, ua matua leai lava se a. Ia, o le mea moi lava, ia ua tatau ona fai ai se faiga CEO lea, faama, a, SAC. Ave i se, ave i sana, ave i se tusi foi lele, a, ma toe faatalanoa ma fai ai. Ua iloa atu, a, ua lava lea. Leaga a ave i le PSC pe alu e sue, alu e sue, ia ua lava lea e tau mai ai, e le o lelei lana performance, a, tusa o lana gaioiga po o lona tiute, leaga e 100+ afe. O CEOs la e i ai ma ACEOs o Matagaluega uma a le Malo, 100+ afe, 124 afe le totogi o le CEO i le 130 afe, e le o se tupe laitiiti. A e tago e vaevae le tupe na lea na tatou talanoa i le isi po, ae vaevae i le 52 vaiaso o le tausaga, e tai 4000 ma ona tupu mea la e saini i le 2 vaiaso a le CEO toatasi. Imagine Samoa, O fea o Samoa e ke maua ai se 4,000 ma ona tupu le, i le 2 vaiaso. E le laitiiti tupe la e totogi nei. A lea ua fail e fulfill lana job. Manatua a e apalai i se galuega, especially a galuega faakonekarate, e matuai kilia lelei le job description. This is your job and this and that. Ia, a lea ua fai lava, a o lea e faafofoga, lea e faafofoga le afioga i le Minisita, talofa e ia po o le afioga foi i le Sui Palemia. Ou te vaai foi la e faatoatoa lava ona o le taimi nei, ke masalo le mea lea e i ai, e taunuu loa le aso 16 lea e taunuu ai le faigamalaga a le afioga foi i le Palemia i Samoa. Ia, ua tatou iloa o le a migoi le faigamalo e faagasolo fuafuaga i galuega a le Malo. Ae ou te iloa le mea lea e i ai, e le o, ua le tutulia le FAST, ua tutuli lava e latou latou. Aua o le mea lea lea na fai e le toeaina lea na lauga ai Tuilaepa i totonu, fai mai, ia, na ua tutuli tagata poto lea na tulai atu Toelupe fai ai. Talu mai na tulai mai le FAST i le 4 pe 5 vaiaso talu ai, e le i tulia ma se isi. Pau lava le tagata lea ua uma, lea ua fai e toe apalai, o Logo. Ua uma lana konekarate. Lea sa extend ua uma. La ua ave ai le avanoa e toe apalai. Leaga e le totogia ni tupe a se isi, e totogi ni tupe a le Malo. O le nofo a le CEO i i, e le totogia ni tupe vao, o la e totogi. So o konekarate ia, e lelei, e manaomia le faamaotioti lelei. O le isi mea na saua i le saunoaga a le afioga foi i le Sui Palemia analeila, o le o o le nusipepa lea faasalalau, ou te masalo o la ua matuai tapena lelei. O le o o le Observer faasalalau, ua uma ona fono Toelupe ma Faauluuluga o Matagaluega lea a le Ministry of Foreign Affairs ma le CEO. O lea ua o faasalalau i luga o le ea, ua uma ona fai le fono. O lea na maua mai le saunoaga a le sui usufono analeila, lea ua outou o faasalalau, ae leai ma se isi o le nusipepa lea na approach ina ia, pe na alu atu ask atu. Leai ma se isi. E leai ma se isi o le Observer, even le tagata lea na tusia le article lea, po o se isi lava member o le Observer, leai ma se isi na alu vaai Minisita. Na o tala faalogo faalogo lava, sau tusi le article. O ai na maua i le faalogo lea? O lona uiga, e ui lava lea ua toe sau le CEO o le Matagaluega o le Palemia faapea mai le atunuu, e le moi. O i tatou te iloa ai le gap lea, o lea e i ai tagata i totonu o falefaigaluega nei, lea e liki ai information nei. O le a la le mea e tatau ona fai? E le i fai mai le Minisita, e tatau ona fai se fuafuaga a le Observer. Leaga ua tau faaleaga. Ua tau faaleaga. E le mafai ona tou nofonofo nofo lava fai ni au assumption e sau faapea mai, ia o lea ua maea ona fai le fono a le afioga i le Sui Palemia ma CEOs nei, e fautuaina mai le Palemia, tala muamua ia. Lona uiga, e tatau ona fofo le mataupu lea. Aua e le faatasi le faalua ona fai le Observer. O le o lava o latou nofonofo nofo lava i le potu, omai tusi o mea ia, o hearsay. A lea e nofo le Sui Palemia, lea na ia saunoa mai analeila, o le mea e faanoanoa ai, e leai ma se isi na alu atu fesili atu ia te ia, ae le iloa po o fea e sau ai tala ia. A o lea ua o faasalalau i luga, ia ae faapalagi le article e faitau atu ai atunuu i fafo. Tou vaai i le ogaoga o mea ia e fai e tama ia. Ia e tatau ona fai, ou te masalo o la e faatali mai e foi atu i Samoa le afioga i le Palemia. Ou te masalo o se fono a le Kapeneta, o le a sugui uma lava mea nei. Leai e faagaoioi ai le Malo, a o mea nei, a tuu e alu, pei foi la o le mea lea e i ai vaega ia lea e faapea mai e tuu, le mea sili lea ua loka le ulugalii lea, Samoa, e le tuua e alu. O le a amata ona faasolo mea nei, e matua ta ai lava le 2 i le 4 ae ave le Tulafono. Ia, o le pei o se saunoaga lena o le tele lava o mea e le i tele tele. Na alu atu ai foi lea ma le fesili a le isi foi teine lea i le TV, ia o le faigata o Samoa, o Samoa le aiga. Ae o le mea foi, a faapea e te iloa o lea e te alu i luga, especially ia galuega nei, ia e malie, a fai atu tala a tagata ia te oe, ia leaga o lea e te i luga o le public, o lea na ua alu atu nei le isi tusitala fesili i le afioga i le Sui Palemia, fai mai sau saunoaga, pe moi o lea e molia oe i le 100,000, ae molia oe ua e totogia le 100,000 le sui lea sa lua, ae aumai i tua le a? Ae aumai i tua le la case lea e fai i le vaiaso fou. Ia, na tali manino mai lava le afioga i le Sui Palemia, e leai se mea faapena. O fea e sau ai ia tala? O lea ua mulimuli fesili. A, sa tatau ona fesili muamua i le Sui Palemia, faatoa alu e fai le tala. A o lea ua fai mai, na ou faalogo. O lona uiga, e i ai tagata la ua alu muamua faalogo, ae sa tatau ona sau fesili muamua, a o lea ua sau lava fesili i le taimi o lea, a. Ia, la ua tali le Sui Palemia, e leai se mea faapena. O ituaiga fesili ia, lea foi e leai se sefulukiti o le Observer na ou mention ina i le isi po. Ko vaai si alo lea, lea la ou atu ia outou, a, ou te pei lava ona ou fai atu, o le teineiti lea, Le le o laitiiti ai fai mai Fiagago. O le tamaitiiti lea o le New Zealand born. O le granddaughter a Savea, son of Malifa. O se, o le tamaitiiti lea, fanau i fafo, o la la na alu i Samoa, o la e tau, e le i leva ona i Samoa, o la e tau fai lana, ae tulou pea na ou fai atu, ou te le o attack le tagata, ae tatou talanoa i ai. A tou faafofoga i le mea lea na fai ai le afioga ia, ia Leiataua. Leiataua lea le tatou Komesina o Leoleo lea e i ai. A, o le alu atu o fesili, e laitiiti, o le mea muamua ou te iloa e laitiiti si tamaitiiti. A o le mea ua tupu, ua matuai haitiapipi lava le loto o le tamaitiiti lea. Talu ai la, lea tou te vaai i article a le Observer, e sese le latou, le, e sese le model lea e faaaoga e le vaega lea. Ia, ta te le fai atu pe sese, ae fai atu ai, ona o lea e faaauau le mea lea. Ae vaai fesili na fai i le tamaitiiti, lea na iu lava fai atu ai le afioga ia Leiataua Afamasaga. Lea na fesili atu i le mea fai mai Afamasaga, when? Ae fai mai, oh, na ou faalogo ai e fai atu ia Afamasaga. E leai se mea faapena o i i. Na e faalogo i le Facebook. Ah, le ituaiga fai news lea. E na ona tilotilo mai fai, fai le article, ae le i fesili. Sa tatau ona fesili muamua i i i le Komesina o Leoleo, a fai mai loa le Komesina o Leoleo, e leai se mea, e leai se mea faapena o i i. Ia ona faatoa aumai loa lea tusi faapea, ua faamaonia mai e le Komesina o Leoleo, e leai se case faapea. Faapena foi la le mea lea ia Toelupe. E le mafai ona o, sa tatau ona sau faapea mai, e moi, fesili muamua, faatoa, lea foi, lea foi na o le Observer fai ia Toelupe foi. Ua o tusi le fono lea, ae le i o e fesili. O lea e te i mai le, le, fai, le, le sui palemia, le sau i luga o le pepa, ae leai, leai ma se isi na approach ina ia pe na fesili. O i tatou te iloa ai, o news ia, o la e i ai tagata la e liki mai totonu o le Ofisa o le Palemia, e i ai tagata la e liki mai totonu o le, o le ofisa lea o le, o, a, o le, le MFAT, a, o le tali sao lava, ua tatau, ua le tasi le lua cases e liki mai totonu o le Ofisa o le Palemia, le, le, le last term, a. O le, o le tusi lea na tuli ai e Fiame le afioga i le Laaulialemalietoa, po o le susuga i le Laaulialemalietoa, lea na tuli ai, ae le i faia le palota. Na muamua liki mai luga o le ea, e le i oo le tusi ia Laaulialemalietoa. E liki mai le tusi ua faasalalau mai e isi nusipepa i luga ma le Observer foi. E liki mai luga. Ae saunoa le, le, saunoa le Laaulialemalietoa, e faatoa oo atu le tusi ia ia ua ta le fa, a ua leva ona vaai mai luga o le initaneti o salalau. O le va lea mai le CEO po o le Failautusi a le Palemia ma le Minisita, o ai na liki mai i tua? O le tele ia o mea ia e liki mai totonu i i, i le Ofisa o le Palemia. O le tele ia o mea ia e liki mai totonu i i. So o lona uiga, o lea tatou te iloa e feoloolo se galuega e tatau ona kilia. E i ai tagata la i totonu i i e tatau ona kilia. O le matuai tele lava o nai o tagata la e, a, E a se tatou toe foi i le tamaitiiti lea, vaai ana fesili na fai ia Afamasaga. Ua fai se tou suesuega ia Faleasiu. Manatua foi le case foi lele lea na i le, i le sa i ai le va faalotoifale o Faleasiu, tulou foi le taua o le afioaga. Le 50,000 lea na aumai o le a? Le UTOS. A lea na aumai le faamasinoga malo ai le faipule. Lea na taumafai le nuu e faasala e leai se mea. Ua oo le faamasinoga. A lea ua sau le tamaitiiti lea, e laitiiti, sau fesili ai, ua fai ni moliaga o leoleo i le faipule, le faipule ia Fesolai, tulou lava le afioga i le Minisita o Faamasinoga. Toe sau fai mai, ua fai ni moliaga leoleo ia Magele Sekati i o i Faasaleleaga 2. Ua vaai fesili le tamaitiiti, e laitiiti tele le tamaitiiti, ae ua vaai i le mea lea ua nofo le mafaufau, ua talanoa faa-HRPP. Ua talanoa faa-HRPP. A o le a mea na le fesili ai? A, a mea la le mea na le fesili ai? Sa fai ni tou moliaga ia Tuilaepa i le mea lea na tufa ai? Leaga e i ai le interview a ET lea na fesili ai le tamaloa Saleapaga, na tufa ni tupe? Fai mai e a? I, na tufa, tai 10,000 na tufa. Ae le i fai atu le Malo e tufa ni tupe o ni fale. Na fai atu e fai le fale. Ah, sa tatau ona fesili le tamaitiiti lea. Fesili ai, o le mea ua fai atu ai, e fesili na o sui o le FAST, ae le fesili ia Fonotoe, tulou foi le tatou itumalo. O Anoamaa tasi ea pe lua. Ah. O le a la le mea na e le fesili ai? Sa fai ni au suesuega a leoleo i le tupe lea na, lea na aafia mai ai le CEO ma le CEO, lea na sau le news a, aua na sau le news a Galumalemana, Tipi o Tagavaia, fai mai na faatau ai aisa. E le o se tala na ou faia. O na i luga o le Radio Samoa. Fai mai Tipi o Tagavaia na maua. Sa tatau la ona fesili ai. Ae fesili lava fesili na o le FAST. Leitioa foi, a sau article nei, ua matua manogi le lelei lava. Ta te alofa isi alo e laitiiti, ia e ua tatou fai fanau. Te alofa isi mea, a faapea foi mai mo mai matua o le teine lea. Ia faapea se granddaughter a le afioga ia Ia, o tatou uma lava e faapena, ia tausi lelei, e fai foi nai fanau e faufautua i le galuega. O le mea la ua tupu, e tou te faalogo atu, ua talie le au tusitala matutua. Ua taumafai le au tusitala matutua e cut foi lele le talanoa le teineitiiti because you can tell she's very immature. E te, e te iloa lelei lava e laitiiti si mea, ia, o tatou lava e talanoa faamatua. A faapea e le o talanoa atu le, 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 le editor na i ina ma, ma, ma vaega matutua na i totonu o le, la le, ou te le o talanoa i matua, o lea ou te talanoa atu i le tou ofisa o le Observer. A le fautua atu nisi ia oe, pe gau faaoso oe, o le fautuaga ia oe le afafine, o lou lumanai lea. Na e te sau o le pepa a lou grandfather, sa lelei lava. O tagata na i ina, e uma o ese au oe e te pule i le nusipepa. Tago e fai le galuega, fai ia, ia e follow i footstep o lou grandfather ma le tauleleia o le Samoa Observer sa i ai. O le tele o le aufaigaluega na i ina, a tutuli, ia e tauvalea ia o le, o le, o le, o le legacy o lou grandfather lea o le newspaper pito sili lea na, na lelei lona history i Samoa. A o le a le mea lea ua tupu i le taimi nei? Ua matua faaletonu. Lea foi la ua e sau, leaga foi na ua tou nofonofo i le potu, e te alu atu foi e te le masani i le olaga Samoa sa e fanau i fafo. Ia, ae fai lelei le galuega, aua e maumau ai lou... Ia vaavaai i ai, e leai lava, ailoga o fautua atu faapena, na pau le mea lea e i ai, ua na o le faaoso outou, aemaise lava le vaega lena i tua, na e faaoso outou. Ia, e te fia faalogo la i tala na fai atu e Tuilaepa ia oe? That's a very stupid question. Aua o oe foi lea na fai atu e Tuilaepa. Lea foi la na fai atu ai ia, ia i Komesina, o fea na e sau i lena tala? Na e sau i luga o le Facebook. Lea foi ia ona o le Laau lea le Malietoa e le se tagata foi lele a, tulou foi le afioga i le Palemia, e le o se tagata. Ae na i ai foi au fesili na fai talu ai, e te masalo e, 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 tou te le faia e tagata ia, ae tou te omai, ia e i ai foi la le taimi e tou te fetoai ai, ma se isi foi la toe fai atu. A, ia ae sau loa ma, ma ituaiga mea na. Ia, o le, o le fautuaga lena, ta te iloa kai fesili, ia, pule ia outou. A ou te iloa, o lea e matua monitor e le Malo. Tuu i ai se avanoa. Leai, e le tatau ona tuu i ai se avanoa. Leaga e le tasi le mea lea ua fai e le Observer. E le tasi. Ua le tasi le lua. Mea ia ua omai le Observer folafola i luga, ae le taunuu. O i e tau mai i Samoa, ou te ofo foi. O lea foi na aumai folafola i mea foi ia Faualo, tou manatua foi mea foi ia Faualo fai mai ua tutuli tagata i le back end nei. Leai ma se isi na tulia. Leai ma se isi na tulia. A o lea ua folafola e oo mai i le malaga a le Palemia, o le nusipepa pito sili lea na numera tasi le le mafaufau ma le le ava. Ua pasi lava ma le mea e tau o le tusitala, ae aumai fai le mea e tau o le le mafaufau. Tusa sa sili ai pe ana tau faapea, o le nusipepa a le polokiki. Ah. Foi lele, sili pe, ua, ua le mafaufau, ae se i talanoa foi la i le issue foi lele. A ua oo ai ituaiga mea foi lele, e oo foi i fesili, ila ua alu le Tala o le Tupe fesili, mea le aoga. Ia, tautuana ma outou e pule a outou. Ia, ae tuualalo faale, faa-Samoa, ia pe faamatua foi i le au galuega, aemaise se isi mea lea e laitiiti, ia pe te follow ia, follow ia, ia Lagi Keresoma, le au sinia na i Samoa i le afioga ia Amesene, le uso ia Vani, a, ia leaga o Vani o le faasalalau, e tele ai nai, ma nisi nai sui sinia na i ina. Ia, fesili foi Lilomaiava mai nana Leila, i protocols ma mea faapea, ai, ai, ou te iloa la e tau, o le uiga o le fesili, o la e manaia le fesili, but I think o le, o la e tau fesili foi lele, po o a ni Tulafono e aiaia ai le malaga a le Palemia, aua o le mea lea e tui mai e le vaega lea, o le le, fai mai e tatau ona omai le, o lea e fai atu ai, fai mai e le tatau ona fai ni mea ia i le malaga, a, le malaga mai lea ona o le siigamai. Lea na saunoa atu, ua uma ona saunoa i ai le Palemia, lea ua saunoa i ai le Sui Palemia, o lea foi ua tatou talanoa ai, e pule lava le Palemia. Lea foi na tali ai le Afioga i le Sui Palemia nei, e pule lava le Palemia. E le faapea e tofi tofi e le Palemia, a, e le faapea e tofi tofi e le Palemia ma le PSC ma tagata uma ia i i, ia le CEO o le, o le, o le Ministry of Foreign Affairs. Na sau loa lea faapea mai o ia, leai o oe o le fautua. A, tulou foi le tamalii a Peseta, le tina foi a Peseta. Lea la ua aliali mai faiga nei. A, faiga nei, e pei foliga mai ua sopo, sopo le tai i le eleele. Ua le maitau e le Malo. O lea e maitau lelei lava e le Afioga i le Palemia ma Minisita, Sui Minisita, o la e maitau. Ae ona o lea faatoa, faatoa amata, a te iloa le mea malie, o lea ua aliali mai luga. Lea ua le, ua omai lava latou tau mai. O le fail manaia o le saunoaga a le Afioga ia Lani Keresoma i le la faatalanoaga foi talamua ma le Afioga ia Apulu, a le tofa ia Apulu, Lance Pulu. O le mea e tau o le mistake, tasi le itula, tasi le aso, lua aso, tolu aso. E le o se mistake le mea lea o le, o le le fesootai mai o le, o le Ofisa o Vaa i Fafo o Samoa i. i nei Niu Sila e logo mai o lea e sii mai malie le Afioga i le Palemia. E le o se mistake le mea na. O le mea o le mistake foi lea faapea ua galo, a, e le o se mistake. Lea la ua tatou vaai i tusitusiga a le article lea, tatou te iloa ai, e i ai fesootaiga, e i ai tagata la i totonu i o. Aisea? Leaga foi la e mananao e malaga mai foi. Leaga o le, o le vai i fafo, toeitiiti lava malaga every week, toeitiiti. O le galuega lea, ua tatau ona ave i ai isi tagata talavou, tulou foi le afioga ia Peseta, e le faapea ua fai atu e leaga. Vaai, o le mea, ua ou fiafia, ua ou fiafia, o le mea foi lea ia Tuilaepa. Tulou lava le toeaina Tuilaepa, e le manao e Palemia se isi. E manao lava le susuga ia Tuilaepa ia oo mai le valaau a le Atua na o ia e Palemia. E leai se isi tagata e mafai ona tauavea le tofi Palemia o Samoa. A, e a la tatou te iloa? O le a la le mea lea na tupu? Latou Fiame, ia lea ua uma foi le term o Fiame ia mo e le i uma. Ia lea foi ua tulai mai le Laaulialemalietoa. O lau ului foi lea ia Tuilaepa. E leai. A loto lava Laaulialemalietoa e resign taeao, Palemia ia, ia foi, e Toelupe po o Mulipola Anarosa. A foi o le mau lea a le Laaulialemalietoa, e le o ni tagata le atunuu. A, lea foi la tatou te vaai i CEO, le tele o CEO, e oo foi le afioga ia Agafili, Agafili, o au o lo o alofa ia Agafili, no, I have nothing against Shem Leo, Shem Leo. Ae ua ou vaai foi i ai, e lelei la, e manaia tele le tautua a Agafili. But e ona o le tele o mea foi lele, ou te vaai i le tele o mea ia e liki mai le Ofisa o le Palemia, ia ma tatou tilotilo foi i se suiga, i se suiga. Ou te le o fai atu la aua e leai se mea, aua o konekarate nei e tai 3 tausaga. E tai 3 tausaga. So e filifili lava la e le Palemia, pei lava le saunoaga a le Palemia, a o atu o la e lelei, lelei. Ae a tutupu mai faafitauli, e tatau ona sue po o fea la e liki mai mea nei, ia ona fai lea o fuafuaga. A, a ou fai atu ai, o le tele o isi Matagaluega la e i ai, na o le 3 lava tausaga renew sui mai le isi, o isi e tai 2 term, o isi e tai 3 term. Pau ia o ofisa, o lea ua ova i le taimi o Tuilaepa, taimi o Fiame, o le afioga lea ia Peseta ma le afioga ia, ia tamalii ia Shem Leo. Ua leva ona ua leva ona tautua. Ia, e le afaina aua sa totogi. E le i faapea na tautua fua. Sa totogi lava ia tamalii foi o le atunuu. A o le uiga o le tala lea e fai atu ia tatou, o le mea lea ua ala ai ona omai fomai i fafo. Ua i ai fomai, ua omai tau apu. Aisea? Fiu e faatali. Manaia le ma talanoaga ma le isi malumalu nei i le afiafi. A, e uma tatou lasi i i. Fiu e faatali. Fiu e faatali. Le avanoa. Every single year o atu tai fia sefulu scholarship i Samoa, degree, masters, na o le atu lava, atu lava saofafai. Aisea? E le tele ni avanoa faigaluega, a lea e saofafai lava. A faapea ua 20 tausaga o saofafai le vaega lea i i, o le a sau fika i ai? Ae faafefea isi tagata ia na aooga the same field lea? O lona uiga o nei tagata ua matua elea le tusipasi e le o faaaogaina. A, aisea? Leaga na umi le taimi o le HRPP e faigata ona sui. Lea ua o atu le FAST, lea ua tatou tilotilo i ai, lea ua aliali mai. Ae a lea ua aliali mai? O lea faatoa 7 vaiaso e le atoa se 2 masina. Ae a lea ua amata ona puna mai luga? Ae faafetai, e le i faia e se isi. Lea ua amata ona punapuna mai lava e latou. Lea ua sau le isi alii lea fai lana tala i le afioga i le Sui Palemia. O le a le mea lea e tupu? Na matou talanoa ma isi nai uso, malu o le Malo i tua. Na latou iloa lea le mea lea ua tupu. O le a le mea lea ua tupu Samoa? Lea ua faamavae, ua uma logo, alu atu ai ma le sui komesina, aua o sui komesina e toalua sa i ai, o Papalii Efo ma Papalii Monalisa. Faamavae uma le toalua lena. E tusa ai ma le news lea na sau nei. Ma isi assistant, toalua, faamavae uma. So o le auvaega uma la lea i luga, ua faamavae e leai se tatou feau. E leai sau ia feau. E pule lava latou. Ae ona o latou, o latou o public figures, o latou o lea na tautua mo le atunuu, o latou na taloka tagata. Ua tele tagata e taloka i le vaega lea, i lalo o le puipuiga o le latou galuega. A faapea la o Samoa e aiga, ia outou malilie. E le taofia ai le faaleoa o matou lagona. Tele tagata ia e taloka i i, ona o le operation lea. A, e le faapea la e faasa ona matou talanoa i issues, but e le o outou. O le auvaega uma lava ia ua, lea ua faamavae. A, le auvaega ia lea ua, lea ua, aua o isi ua faamavae, o isi foi ua expire konekarate, o isi foi ua maua galuega i isi mea. Manaia lea na faatalanoa mai e le afioga ia Apulu, o lau fesili. O lea e le i faila final submissions o le case lea na vevesi ai le atunuu. Oi, o le a tou faamavae la o le aso 24 le, o lea e le i faia final submissions a loia, both parties, a, le aso 24 le aso 15. O le case lea, lavea uma ia outou. Ua leva ona nonofo le atunuu, tuufesili Samoa, o ai lea e tagi i le case lea? O le auvaega uma ia ua faamavae, muamua uma le konekarate a Logo, o Logo le isi tagi o le case lea. Na o Logo lava ma Limoni. ae faaaoga e le Matagaluega a Leoleo e twist solo ai mea, faaaogaina ai malu o le Malo. A, toe aumai ma Ieremia faafaigaluega ae molimau i. Kilia uma pepelo o Ieremia, le iloa le telefoni. Alu atu le isi leoleo fai mai i e sao na i ai le telefoni. Ae alu alu lava fai mai le iloa ia Ieremia. Mea uma ia. Vai ia Marie, la ua free Marie. A vaai molimau ia, mea uma ia ua la e le i laua. Ua tatou iloa uma. Afai na agree le prosecutor leoleo e le laua mau ia ae file by consent, o lona uiga, a agree, ana faapea e solid ia, ia evidence ia, molimau ia, e leai faapea mai, oi leai e laulau luma. Aisea? A foi na tatou oo na oo lava i le taimi na, na fesiligia ai le faasologa o le case. A o le fesili lea i ai, o le a le mea ua faamavae i le taimi nei? Ia, ou te le pule, o le, o le, o le mea ia o le fesili. Aua lea na, ou te masalo o au le isi tagata lea e tele ina outou faafofoga i ai, na fai lau tala, a tulai mai le FAST, a saofia e Samoa le malaga a le Afioga i le Palemia, e manaomia le faamalolo uma o i latou i le case lea, pe a maea ona lau le case, ae fai se Commission of Inquiry. Leaga e tele le loloto, e le na o le case lea. O fea se tagata e main o ia o le tagi, ae alu atu i totonu o le court ae fai mai ia, this case I'm not interested in this case. Ae fai atu le, fai atu le case, e te le inkalesi, a o oe lea e te tagi. A na le tagi Logo, e leai se mea. A na le tagi Limoni, e leai se mea. Ae vaai le faiga o mea a tama, e faaaoga ai le power a le Komesina, ae totogi ai e leoleo le loia e tulai mo, aua o Logo, tusa o Logo, e le i tagi leoleo. O Logo le main tagi lea na i ai. Ioe, vaai lea i ai. Na tulai Pali Efo. Tulai Monalisa. Ah, ia lea foi na alu atu ma mea foi fai mai Saina lea na fai atu ai e fai atu e le keisi. Na fai ni suesuega. Ae fai mai e leai se mea. Mai i na fai suesuega a Saina. Ae fai atu ai ia le keisi. Na faafefea na fai? Fai mai ia na, na tagofi Afika le ata o le taavale ma ata na vaai ai. Vaai ai ata. A lea na maua mai ai, e le i avea e leoleo le tino o le atalii o Tuau i le falemai, na ave i le fesa. Leai ni ata. E o atu e, e le fesootai faanifo o molimau. Toe tau mai lava sia, Samani, o ai foi lena tamaloa, Sapani, e le i o i o. A, e le i faia ni suesuega, o suesuega lava a alii na fai. Le mimiloga, e ala ona fai atu lau tala i le mea lea, o outou uma lava ia ou te iloa tau e aiga. E leai e le magalo ia te au le mea lea. Ua see ou seevae, le mea e fanua e oo i ai le Laau lea le Malietoa. Le mea e oo i ai lio faataumalama, le mea e oo i ai le susuga ia Fepuleai, o le mea e oo i ai Lise, la e loka lava Samuele. I le taimi nei, aisea? Tagata la ia ua faamavae. Ioe, faafetai mo le tautua. E faigata foi nai aiga ia i tagata o lea e tau matau aiga, leaga e le faigofie. Ua ou isi tai 20 ma tupu tausaga i le Matagaluega a Leoleo, e le faigofie le tou tautua. Ae o le mataupu lea, e leai e le faigofie. A faapea ua tele tagata e taloka, manatua lea na toso atu lava e Paliefo le mea foi lea na alu atu e Toga, tatala mai le faitotoa ae sau lava, moa lelei atu lava i le kema ae faatalofa atu ai si tamalii foi lele, po o le uso ea o Laauli, a. Faatalofa atu ai savali mai fafo, ae sau fai lana post i luga o le Facebook. Mai oi e leai e le faapea ua leva ona tou faifaitala e a ma ma. A o le leoleo. O lana afioga o le malu o le Malo, e le tatau ona sau e fai ni post. Ae le i faia foi le case. Ua sau le vaiaso ae fai le case, ae sau foi fai mai lana post i luga o lana Facebook, fai mai le afioga ia Pali, Efo, mai we can do this. Ah, mai ua, ua ready. Ia o logo foi sau folafola e ready. A tou vaai lea i ai le sui a tou faila ma mea uma nei, ma le tapenaga molimau a leoleo ma le case atoa e moi e le i laua. E tele le faaletonu lea, lea la ou te manatua foi, e i ai nai malu o le Malo na meli mai, a tou vaai nei, manaia o le tulai mai a Afamasaga. A le afioga i le Ia Tau Afamasaga. Na, na, na tulai atu Afamasaga, ua tasi lea mea lea ua maua e le auala ia. Na na tulai atu Afamasaga o atu fai, fai suiga. Fai suiga foi lele. E le, e le, e le take gofie e le vaega lea i luga. Le sa i vaega malogo. Ua fai atu Afamasaga fesili atu ai. Mea foi o tagata e fai suesue ua, a, ua toe reshuffle uma. Leaga o le fai mai, e tele case e avatu i o faamasinoga, e avatu e aumai lea. Lea, a le anoano le mau case. O le a tou faamavae la, o le a tou faamavae o le sue samala. Ua vaai tou mea na fai. O lea faatali e le i faia le final submissions o outou, o outou na lea fai le case. A na outou faamavae. O fea la tou o i ai? Aua a le faamaonia, ia, na ua tou iloa e lua lava mea e i ai. A malo outou, ua tou malo. Ae a malo le vaega lea, e tatau ona fana atu le au ia outou. Leaga e, o lea ua silasila le atunuu, ma e le na o Samoa, o lea ua alu i le lalolagi le case lenei, o case i Niu Sila ia o atu e fai. O keisi i Niu Sila na o atu e fai le keisi. Ia, pau lea o le mea, le iloa Samala. Ah, le iloa Samala. Alu ese atu Ethan Kyle ia. Sa i ai Faila, ua matua le, ia, faatoa ua Ieremia, le iloa atu ma Faila. Le foi la ua alu atu Logo. Ae o se uma lea, le job lea. O lona uiga, ia talosia ia aua aua o le mea e tatau ona computerize uma mea a e nofo oe a la i totonu o le computer e le se mea foi e pogi Faila e te alu ma ave. Ia, na toe tilotilo loa lea i ai, o fea le case a Olo. Lea ua toe alu le isi paeaiga fou, e le iloa e Samoa po o fea le i ai le case a Olo ma Tuilaepa. Ia, fea o i ai le case a Olo ma Tuilaepa? Le oo mai le taimi nei, e le iloa e Samoa po o fea o i ai. O le case a le Laauli a le Malietoa lea na fai, manatua lea na o atu i Salafai, aso tonu na fai le road show i Salafai. Ae maua loa e le Laauli a le Malietoa le tusi e avatu. Fai mai ua fai atu le Matagaluega a Leoleo, e le lava molimau e fai le, a. A, pei la lea na ou fai atu ai i le tele o taimi. A fai mai limoni, vaai o atu i ina uu ou vae faatoto i lalo lou, a fai e limoni le upu lena, e le, e le, e le se upu leaga. A fai, a fai Tuilaepa le tala lea, ia, vai, vai le tama na e loto te upa le pulu fanga Laauli. A fai Tuilaepa, e le, e le o se upu, e le tau faaleaga. Ae a fai la e se isi o le public, a fai e se isi o le public, pe te tago e repeat atu se mea na e vaai, e loka. O le mea lea ua faafetai ai, ua uma le konekarate a Logo. Faafetai lana tautua. Faafetai ua outou faamavae. Ua ou talia foi ia au ia i lau talitonuga i ai, aua o le mea moi lava, pe tou te faamavae, na ua outou iloa. Ua outou iloa lelei lava le mafuaaga, le mea o le a oo i ai. Na tou te iloa, o outou tagata tou te lolotu, o outou tagata sa tautua. You know, you can feel, e te moe, so se mea sao e te faia, e te le taitai te popole. Pei lava o le upu a le faisalamo, e ui lava na ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe i se mea leaga, aua o oe ta te faatasi ma au. Ma au, o lau laau ma lou tootoo, faamafanafana lea. Ae a e tago nei e fai se mea ae le sao, ke vaai oe po o le a le tele o meaai i luga o le laulau ke ai atu e a? E te, e te le maoga. Ae alu e te moe le lelei lau moe, e te vaai atu i lau fanau, e te alu i le lotu e, i, no, e iloa e lou loto e tau mai lou mafaufau, o taliga e musuia oe le agaga o le Atua, sese lau mea na fai. Sese lau, sese, sese. Ae so o se mea, e i ai lona taui. So o se mea i le lalolagi e te faia, e i ai lona taui. So e ifo lava le fuiniu lapalapa, ua ou talitonu lelei i le mea lea. Ua ou talitonu i ai. Lele ua loka Bainimarama. O lona faaaoga le Tulafono lea a Fiti, o le faaaoga tagata faigaluega e faataunuu ai se mea. La la ua loka Bainimarama. O Samoa, o sa i ai faipule na loka ona o le faaolima po o le faaoo o le maliu i totonu o le Palemene. E le, e ogaoga mea e tutupu. E na ona pei e foliga mai o lea e filemu Samoa, a o le abuse ina o le power, lea na maliu ai luga lau tulou tau aiga ma i latou uma foi. Loka ai ma isi faipule. Mai fea? Totonu o le Palemene. Totonu o le HRPP, o sui o le o taitai o le atunuu. Le a le mea lea e tupu i le mea lea le i le lea ua momoli ai le laau lea i le Malietoa. Ia, o lona lava muamua sau folafola mai, mua e fai tagata, e le iloa, e i ai le aso toe tau mai. Na muamua sau folafola mai luga o le TV ia po o le Observer, fai mai ia, o le auvaega ma le faiga la o le tala, e akaaka ma le lilo i o tatou manatu, o logo lea e tagi. Ma ia, ke akaaka o le vaega lea ia ua matou ua leva, o leoleo ua leva ona tapena. Ia o le vaega e fai ma tolu. Ae o atu le aso e valaau, muamua valaau. La atu loa paka lana pepelo na fai mai, ah, e fai atu e le case, fai mai, oh, I'm not interested in this case. Ae fai atu e le case, faafefea le e inkalesi o oe le te tagi. Te i lea ma le tamaloa. Vaai, e toe faaalia, ia uma alu atu lena fai mai, fai atu e le case, na e a la, fai mai ou te le involve. Ia na o suesuega, fai atu, i le iloa tali. Ia na iu anga fai mai ia, fai mai ua ia na vaai loa ia ia Sam i luga o le TV, talanoa ma siaka o solo lona mai suka, o le suka maualuga. Ai sili, o a ngā mea o le suka maualuga. Mai na ou vaai loa i ai, oso loa lou, lou suka maualuga. Ah, usa e le koko maualuga, e oso suka maualuga. Ae fai mai e mafai ona order provide mai le medical certificate from my doctor e prove ai. O au ua ou mai kalu ai le mea lena. Ia. Anyways, tatou talia le faaiuga. Ia ae o le mea lea e maua i mea o, a, tatou te le fai ni tala leaga, tatou agai e fai le mea sao. Mea sili faafetai faamavae, o lau ia tala lea. Faafetai mo le tautua, ae ua ou lagona ua tatau ona fai. E oo mai i le taimi ou te fiu e taumafai foi. E le oge tagata le atunuu. Ma ma talanoa mai isi ma lona malo nei afiafi, o la e talie mai tua a. Foi lele, na latou iloa, leaga la na faatali uma, o le taimi a isi, isi malu o le Malo la i ai. ua leva ona faatali leaga o le faigata ia o le mea sa i ai, fai mai o le faiga o mea ia o promotions ma training ma mea faapena. E ave lava na o tagata. A tou silasila i ni tagata ia na promote talu ai nei lava, lea na maua being inspectors ma mea faapena, sa tatau ona i ai ni mea foi ia po o ni unit a e pasia unit lea na faatoa maua ai ni au pine. O le mea la e i ai, e pei o la e tufa foi lele, a toaga atu lava i le aoga ua tufa. A o mea ia e le tatau ona soona tufa mo la la fai mai isi, fai mai, sole e faiga o training ma mea ia e malaga ai, e ave lava na o tagata o la e koneti i luga i i. Fai mai pei sa fai faa-head boy, faa-head girl le faiga o le mea lea. E le alu lelei ni Tulafono. Ia, o la la ua ou te iloa o le mafuaaga tonu lava lea, a ua iloa. Ia, Kalusia ua ou te le iloa, a toe o koe e faigaluega i galuega a le Malo, e sili atu la lou resign, na alu lea i o, ona e faapea lea o lea ua e resign. Ae a alu atu lava i o i le Malo, a o luga o le CEO, ia toe ave le PSC, e toe oo foi i le Kapeneta. O lona uiga, o le a faafaigata toe maua ni tou, aemaise lava galuega CEOs, a. A faapea foi tou te o faapea o Fiti po o Papua New Guinea, a, le High Chief o Papua New Guinea. E le mafai ona e alu atu a faapea o se galuega tau malu o le Malo, e le avatu foi lau reference, a. Ae a faapea e faataunuu le Commission of Inquiry lea, e fai ai le sue, e sue ai outou i na tou faia le mea lea. O lona uiga, e toe toso atu lava oe po o Niu Sila po o fea, e le, e te toe foi atu ai i Samoa, faaaoga le Interpol, toso atu ai oe, ia, e avatu e fai, toe tali le mea, e le laitiiti le mea lea pe a taunuu, pe a faapea e uma ifoga, ia po ua avatu ni fautuaga ua tatau ona faamavae manu e le i, a, aua o lea toe 2 more weeks. Aua o lea ou te fai atu, e 100% lou talitonu, 101 lou talitonu, e le faaaogaina mea ia na fai e le vaega lea. Matua le, i lou talitonuga lena au, ae le tulou ai le faaiuga a le faamasinoga, o lou talitonuga lena. O mea uma ia na fai i le case lea, o mea fafau uma. Lea la ua fai atu ai, logo lea ua malolo, a o le mea sa pisa atu ai, fea le alii lea o Anikelu? Fea le Samuelu muamua? O fea le Samuelu lona lua? Lea na pepese, o la e i ai video la i luga o le internet. La e maua molia e isi tagata. Sau Samuelu tau mai luga o le TV, ko tagofi molia. E a outou na molia Samuelu? Na sau Samuelu tau mai luga o le TV. Le, a, le ia mea na fai. Ae ko tagofi sue, molia. A le sau molia oo ma le ulugalii i Samoa, o mai fai mai ia matou le Samuelu muamua, Samuelu e lua. Lea na o atu avatu e le fafine, tulou lava taua Toamua ma Siumu. Si tamalii lea Toamua, lea ua maliu, ma le fafine lea e nofo i Siumu. Lea, le Samuelu o le vaega ia. Lea na tou tagofi e avatu, avatu ma le taavale le faamaonia. O le a le mea ua le fai ai ni moliaga pe a faapea e molimau pepelo. Ia a lea a o atu i Samoa le ulugalii lea, aua o le ulugalii lea lena ua loto i Samoa. Na omai ma latou ma Anikelu fofola mai fai mai ia o le Samuelu muamua lea ia matou. O le tatou Samuelu ua pepese ai, pese o le Samuelu moi lea a matou. Uma alu alu le Samuelu. Pasi atu na Samuelu, e le Samuelu lea na i nei, le atalii o si aiga, si tamalo foi lele lea na sau na atalii i nei lea na omai leoleo i nei. O kou manatua le case na le isi Samuelu le tamaiti le faaiusaina, le faapea le mamoga tulou a taua le ekalesia ma faafaigofie ai. Le na aumai luga tautai ae, le i lona tama le faatalanoa mai tautai ae. O le sue Samuelu na. Ua o nei ave le leoleo sau tamaloa luga fai mai e leai o lou atalii e le i Samoa i lena taimi a ma ma. O le a la le mea ua le lokaina e tagata? O i tatou te iloa ai, o le tele ia o le mea lea e popole ai loto nei, e i ai le tagata o le a maua. Ia ma e le toe taua lava, e maua. Pe te nofo i Samoa, pe te nofo i fafo, po o fea lava e te alu i ai, o le iuga o le case lea, e kilia uma ese ai lava ma nisi tagata o koe, e le o ni tagata. Maua le avanoa e aumai ai i luga nisi malu o le Malo. O la foi avanoa, e tele tagata ia i tua. Tele tagata ia i tua, ma tagata i fafo, e toe apalai atu, a o la e toatele lava le Matagaluega, se i see atu foi latou ia e o atu e faataunuu ma ia tiute faale-Malo. Lea ua iloa atu e le atunuu, pei lava ona ou fai atu, a na faiaina le FAST palota lea, ou te le toe oo i Samoa, ou te le toe taua foi Samoa i lou olaga atoa. Leaga o le worst lea i lau vaai i ai, i le faatinoga o galuega ia, i mea ia na fai me logo ua tou silafia. Faiga o mea o mea Fiame, lea na tatou talanoa anapo i le saunoaga a Fiame, lea na ou poloka ai foi se tasi o uso o se uo foi. Ua ou poloka igoa ia tasi, i luga i i o se uo foi ae fiafia ai fai mai. O lou fai atu o le fai mai o Fiame, na ia fautuaina leoleo, seia uma le Kerisimasi. Ae oso mai lana komeni fai mai, e pepelo le tala lena e le o Fiame na faia o le Laauli a le Malietoa. O ke la pe na, ia na, na fautuaina e Fiame leoleo, e taofi le lokaga o le Laauli a le Malietoa, seia uma le Kerisimasi. A lea na ou tala lea foi i luga i le video ki masalo tou vaai anapo ma talaatu anapo lea i luga o lau. A, o lona uiga, ua fautuaina e Fiame le involvement lea, lea fai mai e a o Laauli e a ma ma, a lea, o lea Fiame lea fai, ae le o se Minisita, fautua ae le o se Minisita o Leoleo. Na ese lava le Minisita o Leoleo Faualo. Ma le tele o news ia fai mai le tama lea o Angelu, lea na sau fai mai, e i ai lava le taimi e Fiame, e i ai le taimi e Faualo, e i ai le taimi e Letu'u, fea mea e i ai? Lea ua tatou tilotilo i le sao. A, o atu le Jocom sa sau logo ia aumai le a, aumai le operation a leoleo fai i le, fai i le headquarter a le HRPP. Fai uma nei mea uma i Foga. Fai mai sau limoni pese mai, mai o 80 matou, matou molimau. A lea ua aliali mai le case lea, e lua tagi, na o limoni ma logo. Ae faaaoga e le Matagaluega a Leoleo, le alu se la pau kālā e totogi ai sana loia. Aua e le, e le mafai ona fai se tagi pe a leai se moliaga, pe a leai se isi e tagi. Lako ai ma le tagi a limoni, ae mimilo atoa le mea, faaaoga ai le Ofisa o Leoleo, ae lafi i tua e le totogi ai ni loia. O mea nei, a suesue e le Commission of Inquiry ae aumai e toe suesue, e tatau ona totogi, e leai ni tupe, e leai ni tupe vao. O tupe ua alu i le case nei, lea e totogi ai, e leai ni tupe vao. O tupe a le atunuu. Mea foi lea e ala ai ona fai mea o le atu molia mai, ia lea e taatia le case a le Laaulialemalietoa. Lea na avatu, fea i ai, ia lea ua outou faamavae. O le tele o mea, talosia e aua ne i, a o lona uiga, o le, o le, o le, o luga o le tumutumuga, ua ua o ese uma. Lea la ua tete'i ua alu atu nei la Afamasaga, le afioga ia Leiataua, saofai i i. E ese lava le, ese lava le latou operation lea na fai ma logo, ese le afio atu o le afioga ia Leiataua Afamasaga, ese foi le faiga o lana tiute. A, lea la ua te'i lava ua, ia, faamavae. Anyway, se pule lava latou, ou te le faaleaga pei ona fai atu talanoa ma le faaaloalo, faafetai tautua, na sa totogi outou tautua. A avatu so matou leo, ia leaga e le o aafia outou na o outou i le faiga o le tou galuega. O tele Samoa e taloka i le faatinoga o tou galuega. O outou o public figures, a avatu matou leo, ia tou malilie. Ia tou malilie leaga e tatau ona faaleo matou lagona, leaga e i ai foi mea na matou pisa mai ai lava i le Paeaiga talu ai. Na matou pisa mai le tausaga lea seia oo mai i le faiga palota, o mea ai na matou pisa atu ai. O ai la lea ua aliali mai e sao? E sao la matou. Le atunuu ma nisi o, o alaleo, ia ua tatou le isi alaleo. O nisi o le atunuu o lea e faaaoga luga o le upega tafailagi e faailoa atu ai. Te masalo tiga le faafofoga foi a le atunuu i le tele o taimi ou te fai atu ai i le mea lea. A alu alu, e tatau ona fai se suesuega o le auvaega ia. So now, e le i maua le iuga o le case, a o lea ua outou faamavae. O tou uma lava ia, sa tou o fai tou molimau i totonu o le faamasinoga. Ioe. Lea e le i tali. E le, e le i uma le faamasinoga. A o lea ua outou faamavae. E le i foi atu le Palemia. E le i foi atu le afioga i le Palemia, ua outou faamavae. Aisea? Leaga na mafanafana le loto o le atunuu e oo foi i lou faatauvaa, na matou talitonu i le matou vaai, se o le atunuu, e, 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 e le faapea a matou le leoleo, na matou le iloa atu ai lea o mea la e tutupu. E le faapea foi ua tai 20 tausaga o tou tautua, na matou le iloa atu ai lea o mea la e tutupu. Lea matou te iloa uma lava. E oo foi i isi malu, e leai lava se aiga Samoa. O malu uma o le Malo na e galulue i Samoa, e i ai uma lava o latou aiga. E i ai foi ou aiga leoleo. E i ai foi au uo leoleo, o lea matou te talanoa mai tua. Vaai le sao o mea ia na faamatala mai. Na sao lelei lava. O le raniga ma mea ia, lea ua tilotilo i ai, lea ua sao lelei lava. Lea ua sao lelei lava le atunuu, lea foi ua sao mea na ou faalogo ma mea foi sa ou talitonu ai. Na ua outou faamavae. Ae le i uma le case. Ah, aisea? E mafai ona outou faapea mai, ia, matou te le fia galulue i lalo o le Malo. That's very stupid. Le uiga o lau tala, ou te le o fai atu e stupid le vaega lea, fai atu o se tagata e i ai sona mafaufau faapea, e le mafai ona galulue. O se faavalevalea. E le o atu, e le o totogia, lea ua fai atu, e le o totogia outou e le HRPP i le taimi nei. Pe a faapea o la e tou te ioe le HRPP tou te lagolago ai. A uma le palota, ua uma. O na e totogi outou i tupe a le Malo, o le faagaoioiga o le Malo, o lea e gaoioi le fai le galuega e totogi ai, e tausi ai lou aiga. Se vaai la i le tele o tagata, ua i ai lava tagata fai mai maimau galuega, maimau tagata atamamai, lea ua fai atu sao lava le upu lea. O le mau lea, sa ou maua i aso la. Ou te nofo loa ma le galuega lea, ia ou vaai loa e leai ma se isi e mafai ona fai le galuega. Leaga na tupu ia te au, tupu ia te au i le tele o tausaga, o faapea au ia, na o au lava ou te alu ese loa ma le galuega lea, te iloa oe, na ona e uma ane toe replace atu lava e kamupani tagata ia, e moa atu. Ah, le saunoaga a le Taitai o le Malo po o le Afioga i le Palemia, there are always a better man out there. Aua ne i mafaufau, especially lava mea ia o galuega. Faafetai mo le tautua, a lea ua fai atu, 20 tausaga, e mafai foi e isi galuega, a replace atu, e i ai foi isi tagata e moa atu. Aua foi o le mea lea e i ai, e le o le umi, e le o le experience, o le faamaoni. Tele tagata atamamai, ae tau leai se faamaoni. O le mea moi lava, o le mea lea lea e tupu. E tatou vaai foi i ai i le mea lea i Samoa, ona o le atunuu lotu, e iloa ua itiiti lava tauloto e tagata uma lava Tusi Paia. A o le ola ai, o le mea pito sili faigata o le faamaoni, o le mea lena. Lea la ua fai atu ai, o le tele o malu o le Malo na ua fiafia, o le a maua foi se avanoa, aua a na tou le faamavae, lona uiga, e ai lava seiloga tou te litaea, faatoa tou o ese. Ae faafefea isi mamalu o le atunuu? E faapena. Ia ma e so o se mea, e i ai lava le mafuaaga e tupu ai mea i so o se taimi. So, e leai se agaga foi lele, pau le mea e i ai, ia, o le a lava le mea ua oo i ai, leaga o lea e i ai lou talitonuga, tasi lea vaega e manaomia le sui. A faapea lea ua sui. Na tatou pisapisa mai nei e fai le Police Act e toe faafou ma toe tilotilo ai. A lea na tatou talanoa i le tele o po, KPI. Uma atu le afioga ia Faualo fai mai ou te le aiaina galuega a leoleo. Totogi e le Malo, filifili e aua o Fiame, filifili e le afioga Sao Faapito sau Minisita o Leoleo. Ae la atu fai mai e a? Ou te le aiaina galuega a leoleo. Totogi tupe a le Malo, that's your job. O oe o le Minisita o Galuega. E te le fai atu e te alu e fai suesuega, o oe o lau galuega e te alu e te silasila, le afioga ia Faualo. O lana galuega lea as a Minisita. E silasila po o le a le mea lea e faaletonu, mea uma lava, taavale, o i ai ni fomai faapitoa, o ai ni, a, o le a le tulaga lea i totogi o leoleo, e sau e talosaga i le Palemene o totogi amata, fai ni penisiki mea faapena, o hours. E tilotilo po o a mea la e faaletonu ai le auaunaga. Sau lea i ai lipoti, ae uma ifo fai mai a, mai e le, o au e le aiaina galuega a leoleo. Ae na totogi, a lea na totogi e fai, ia lea ua uma atu, ia ua uma foi. A, o le a le mea lea e tupu mai? O lea e toe foi mai lava i le atunuu. Toe foi mai i le atunuu. Uma atu lena taimi, uma lona tofiga faipule, uma lona tofiga Minisita, uma atu na totogi, uma faamanuiaga ma mea uma na taamilo ai i le lalolagi ma Samoa ina ua tauavea le tofi. Ua uma loa le tofi lea toe tulai mai le palota, ia lea ua toe tutusa ma tatou. E te alu atu foi i le Pak'nSave la e faatau mai ai. E te alu atu i le New World la e faatau mai ai. E te alu atu i le maketi la foi e faatau mai ai. Toe foi le mea tuai. So o le taua ia o position he a le atunuu ia iloa ai, o le pule o la i aao o le atunuu. E le, e le o i, a, o le tele o le mea lea e pai atu ai i e a loa. Ae te a nei, ia e W le tausaga fou. Pasi mea ma le A e W loa. Ia e tele nai vaega. Ia a ua manatu foi lenei afiafi. Ia o lea ua tea le itula 11, ia ua latalata i le 2, ia tau foi ina lava sina malologa. Faafetai le mafuta mai. Ia e i ai lava nai mea foi na tusitusi, ia ae sili ai ia le, aua tatou te le iloa aua lea e i ai ia mo mea o truck, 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 mo mea o truck. O, o le tele ia o mea malie i le vaiaso nei, leaga o lea ua fai misimisi atu tatou oli. O le tele o mea malie. Manatua foi le mea lea o le truck, o le truck ma le drugs. O le truck lea na tatou talanoa ai foi i le taimi lea e le i uma le... Se i fai atu lau tala i le mea o le tele o mea malie. Ae se i, o le mea lea e fai atu lau tala i le mea lea, aua o lea na fai mai na fai test ae le i iloa po o a, e le iloa lea fai mai Afamasaga, e le iloa se faiga faavae foi lele pe faasala pe a, aua e tatau ona fai le privacy, ia fai foi lea i totonu, i totonu lava internal, na tuli ai lea pe faamalolo pe fai se verbal warning and things like that. Ia, e le iloa po o le mea na faamavae isi. Well, I don't know, but maybe, ae se i fai lau tala, o le tagata lea. Ai o le o le faamatala e se a mea foi tagata ua ou te le matamata o tagata tagata se mea. O le faamatala e e pulotu le tagata le na puega lona ata. O lea la tou faafofoga mai ia na ou vaai atu lava e matua le toeaina. Savali mai lava ma le ata savali mai loa. Ae fai mai le tala la, mai ia ai ua musu le toeaina e te oo tano ta le ulu i lou tootoo. Na malo ping pong Wong a. O te fai atu le lauasa. O le matua palafu o mea a le tagata lenei soli. Ia, ua e ta te le ita ai. Ina ua tatou tatou te le loto ita, ua pei se mea malie ia te au. Ua alu lenei aso o mafaufau faapea. O le tagata te, ae leai nisi. E leai nisi. O la e nofo foi lele, o la e pretend faapea tusa la e, la e o le ke faapea, faapea, thank you producer, thank you so so much for the great work. Alofa tele atu, ia alofa atu i tatou cleaners. Yeah, and how to say a ping pong, ping, lana tala e fai. O lau, ae fai le faiga, pei lava e moi. Tusa matuai, o le taua ia, i le uiga o lau tala, le, o le taua ia matuai ofo le atunuu. Ae le vaai a tatou, ua pei se fale itu. O lea na poe mai ananafi o la e tau le mafai ona savali. A lea sa fai mai, o te fai atu o le matuai, o le matuai ula le tagata ma le faiga o ana mea soi. Ia, e foi ia, ta te le fai ni tala lea foi. Ia foi koe na faapea, ia ua le iloa ma. O ka mai ia ua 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 mo le tatou polokalame afiafi i aso taeao mo le tatou polokalame mulimuli lava o lenei vaiaso. And that's it from me. Thank you, producer. Thank you so, so much for your great work. Malo lava le onosai. Alofa tele atu ia te oe faapea mai nai tatou cleaners. Thank you, Pong Yang Bong. Is that how you say it in Filipino? Yeah, clean windows? No. And malo. E nisi foi lava mataupu. Ko vai e fika le tagata. I le uiga o lau tala, po lele o Pong Yang Pong, a, a pei lava e moi. E matuai pei, matuai, vaai, o au ke le pepelo, ma lea foi ua fai atu foi, o au lea e faalagolago i le faguga, o le mea lea e faalagolago ai, ia o le tatou producer lea, a Baby Oil, aua e mafai la ona ou faapea atu, a, thank you producer Baby Oil, thank you for the great, vaai, o manava o luga o le laulau ai lou saofai ai, o lea ou te faalagolago, ia ona ou sau tatala lau lunch vaai, o lau fagu ti lea. Tusa la, a ka fai atu, ae na o ia lava. Na fai mai foi le live o nofo faatafa ua leai se vae o le maka. E musu e kau ke iloa atu le, na fai faatafa mai le faapea o le live. A lea ua sosofa mai ia, thank you. Solo le matuai ula, o le matuai ula o le tagata, malaga tau. O lea la e fai lau tala, a faatalanoa mai nei nai sui mamalu o le Palemene, ia nai tamalii foi, e matua le iloa e tagata ia le life lea e ola ai le tama lea i inei. A, tatou te le faaleaga, lea ou te fai atu foi lelei. E faigata tele na ou talitonuina se tagata, aua ou te le oo tele i tua i nisi mea. Like, le uiga o lau tala foi lele, e le o faigaluega. E le o faigaluega. Ia, e tasi lava le mea e te ola ai nei i Niu Sila, o lou ola i le penefiti. Ae te ola la i le penefiti mai. Ia o penefiti mai nei, a e le alu e fai sau course foi lele, aua e fosi mai oe e te alu e fai le course. Ae le turn up la le course lea, ia, maybe e faaaoga ai le fakagamai, a aumai lava la le pepa a le fomai e te mai, ma e ola ai le penefiti mai. E i ai la latou e gasegase moi, ia a o le fai foi lele, ia, a ae a faatalanoa mai nei la nai sui mamalu, tusa o le tau o le aualii ia, se matuai matuai big studio lava le mea la e i ai, a. Ia na o le potu lava o le fale lena ou te le i tau, ia na ou silasila i ai, aua e leai se mea tatou te o ai fua i lana ia personal life i o le mea la e nofo ai. A o fai atu ai mo mea o fika le tagata, a lea e faaseetia ia, e fiafia tele le aualii e feosofi mai luga mai, tatou o tusa o le tau o latou se mea lapoa. Ae a tou o la e tilotilo i le atunuu la e maimoa ai, lea tatou te fai soo lava le tala lea. Ua matuai maualalo ma alu ai i lalo le tatou HRPP, mafua mai o le mea lea. Leaga o matou uma lea i fafo, ua matou iloa le olaga o le tama, leaga lea e i ai nai aiga lea foi, ia ua outou faafofoga uma i leitio, lea foi e oo ia tatou le live, nai aiga ia lea e i ai tupe ia e ou ai le alii lea. A sau la talanoa mai i, lea ua oo ai i mea ia sau faavalea mai le atunuu mai, oh, ping pong king kong, oh, thank you producer King Kong Ping, Bruce Lee. A la e faapea, a o ka ika, e leai so ka fogalo ka aka faapea, talofa i tagata le faavalea i le alii lea. Lea na, lea na ou fai atu i le vaiaso na tea nei, sa i le falemai sa taoto le vai, ou te le i pepelo. Ae na ona tea mai lava, ou vaai atu nei i le saofai, e fai o le le maua o se mea e fai ai le valemaka, a o la e alu. O la e alu i mea o, o la e faatoa tea mai le falemai. Ae le mafai, e le mafai ona admit, na uma lava sau fai mai, ia ua ou famous. Leaga o au ou te famous. Fai mai mo tagata faapea, e le iloa ma. E le iloa ma. Ae o le mea ou te faanoanoa ai, tulou lava tau aiga, ou te faaloa, ou te faamalulu i tau aiga o le alii lea. Leaga e ala ona fai le soo au tala i le alii lea, leaga ou te le fiafia o le le mafaufau le, le taitai o le Malo. Pau lava lea o, e le i fai mai ia te au, aua e i ai nisi foi lea e fai mai, ia ou toe talanoa fua i ai e le o fai atu ia te oe, no. E i ai lau vaega, leaga ua tele tele ina osofai e le alii lea le taitai o le Malo mai lava i lana siiga gasegase lea na sau, le alii lea. Na fai mai foi lana tala fai mai e le taua le igoa o le Laau lea na malilie atu ai, ae tau le igoa o le ua fai mai ia, a, e le faaaloalo i le taitai o le Malo. Lea ua sau fai mai ia lea e fai au suesuega, toeitiiti lava ou mauaga le pisinisi ma le igoa o le kamupani e own ina le private jet. O le a le, o le a le mea o le a sau ai fua e fai ia mea? Ua le faapea e faaauau i o le HRPP ma sana tupe e ola ai. Na sau fua lea fai. E le sau faapea mai talofa e tatou tatalo mo le siiga gasegase a le taitai o le atunuu. A o lea ua sau fesili fai mai, e fia maua i pepa ia pe moi na totogi e le aiga o le Laaulialemalietoa. Le malaga lea sau. E vaai ai, tau mai le le mafaufau. A o lea ou te fai atu, e leai se aoga o faia mo Samoa. E leai se aoga o faia mo le atunuu. A o lea e tau totogi, o lea ua alu le talanoa i tagata o la e tautua o taitai o le atunuu. Ia, tatou foi lava e leai se mea leaga, o au ia ou te le fai upu leaga foi lele. E na te satia loa taitai o le Malo ma le atunuu aemaise lava mea o poloketi ma mea ia. Nofo foi i lau le le aoga le lelei o aoga Fiame, a o le faatoa lea i luga uma i i video. Lau foi mai e Valea i sui o le FAST, mai o le FASA, ua upa nei. A ua lagi faapea mai se isi foi lele aua le maimoa le taimi, e leaga e le ai. E tau fai fai se taimi e fai se mea malie ma ave ai ni upu foi lele. A. Ia ae soia ia. Pau le mea aua ne i ita i se isi, ia lea ua tou vaai atu i ai. E akiaki lemu lava. Lelei ona fai mai le tagata e te fai mai ua pipio lima, vaai i ou lima. A. Fai mai ua pipio lima o le fafine la le Samoa. O le tagata. Ia, a lea ua vaai atu i i, ia ua vaai i ai. Tiumalu la e stuck Samoa. Ia, o si mea ma si ona taui. Ia, ae ua uma le tatou vaega nei po. Ia, asuasu atu ai malu puega i lau faafofoga foi nei afiafi. Ia, se upu foi ua le tau tamalii i lau faafofoga, ou te iloa, ia ua lava lea omi mo lenei afiafi. Faafetai le mafuta mai, faafetai lau lagolago, faafetai lau share. O se faasaoina le maimoa mai Saloa Muso, ia ma outou uma lava ua le laua atu lou suafa lou Samani lou ke vaai atu i ai. O ke iloa i aka, profile pictures, ia ma le afioga ia Peseta ia Feta, ma le toatele e 655. Ia a o gao igoa lo ke, o ke iloa la i profile picture ia, ia outou uma sa maimoa, faaavanoa mai foi lou taimi, ia faafetai le mafuta mai. Ia tatou feiloai taeao, taeao lea la ua fagota i o i lau alu sao la ke maua mai ni au kuikui. Ia tatou feiloai taeao mo le tali lo outou soifua. So ola manuia galuega o lenei aso Amerika, faaiuga o lenei weekend ia Samoa, ia tatou foi mai sau fasako i le taeao. Ia la fai sina malologa, taeao le aso off ko usu foi le aso Sa. Tai tele mafuta mai, tai lagolago i luga o le tatou YouTube. Ia, alofa tele atu nei po, tatou feiloai taeao. Alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, mai ia moe maauga i luga o laulau ai ma le tatou live talanoa, le afiafi ma le afiafi, manuia malologa o lenei po, ka Kitiano. Have a good night. God bless. Tofa soifua.